Guinéens, chers compatriotes. Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lanndo si ɗon e jam, nokku kala ko wonɗon, e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Musiɓɓe an ɓe pita, on jooɗotaa ɓe wara Jani Alfa ka, e hoore fenaande, e hoore tooñe, e hoore beppale. Musiɓɓe an ɓe pita, on jooɗoto croisons bras, haa bila koroojo wi'eteeɗo Mamadi Dumbuya wona sabu pullo on. O ton fokkiti, sabu na kon ko huluɗen duuɓi duuɓi, hande ko ɗum fewndii. Musiɓɓe an ɓe pita, on jooɗoto haa ɓe warira oo ɗoo no ɓe wariri luttuɓe ɓen non. Je l'avais dit et je le répète encore. J'ai dit, je vais financer 50 millions de nos francs. Je ne me cache pas. Je suis pas un agenda. Hunduko men ko, ɗenngal men ngal wanaa ka nder jiifa woni. Je vous rappelle d'abord, CNRD on ɓe yani, ça c'est fini. C'est terminé, il y a plus de transition en République de Guinée. Ko wiyetee kon transition alaa hannde kadi. Maintenant, hay ko yawetenoo kon ɗum ɗo lanni, il y a pas de transition. Maintenant, c'est une violation. C'est un chef rebelle qui est là. On avait averti le cas de Kindia. Maintenant, on a compris. Hannde ɓe jonnuno ordre yo ɓe tiiru sur Geni Alpha. Il y a des vidéos, il y a des images. Aujourd'hui, chacun de nous regrette de voir sur l'image de Foniké Menguè. Et je vois aujourd'hui l'intention de CNRD. Je suis pas trompé. Le moment que j'ai vu Mamadi Doumbouya avec mes propres yeux, j'ai compris que c'est un assassin, c'est un traître. Aujourd'hui, le CNRD a trahi le peuple guinéen. Maintenant, c'est le bon moment de se positionner pour défendre notre dignité. Hannde ɗoo, naa wi'ugol ko Soso walla Maninka. Aujourd'hui, même le petit peu de délinquants mal intentionnés qui essayent de soutenir Doumbouya vont regretter. Parce que je vous dis, on va mettre la pagaille en Guinée maintenant. À partir de là, on va déstabiliser le pays. Je jure devant Dieu. Alors là, je lance un message d'abord avant de revenir. Chers Guinéens, chers compatriotes, onon Fulɓe ɓen, onon jogitii Madina, jogitii otooje, on haalanaama ko neeɓi neeɓi, ko leggal ngal neeɓi e nder ndiyan, ngal wontataa noora. En darike haa en sahimbinnaama, en watti hoore men sabu gaño. Menen ɓee ɓe suti ɗon, ɓe faala ɗon jaasingol, ay menen ko Alla towni fii amen. Menen ɓee ɓe yawiti ɗon fii mun, ñande goo, ko menen daroytoo kadi yeeso. Awa fuy laawaaki. Hannde, on yi'i ko feƴƴi kon. Ko feƴƴi kon e hoore Foniké Menguè habbo. An sikkuɗo ko Foniké Menguè waɗa, neene maa waɗiroyte ni jooni fof yi'a. Baaben maa waɗe, tawata hay gooto kadi sustaa haalude. Maintenant, rien n'est trop tard. Ce soir, je demande d'abord toute une personne qui voit cette violation flagrante. Parce que no woodi yimɓe faaminkinniiɓe, wo hiɓe welti ko tawata wo Foniké Menguè no arrêta, hersina, letta. Rien n'est trop tard, je avais dit, Mamadi Doumbouya sera humilié. Ça, je prends note et je jure devant Dieu, Mamadi Doumbouya sera humilié en République de Guinée. Wallahi, billahi, tallahi. Winde maron. Ñande goo mi wi'uno on Alpha Condé finay o haɓɓe. Mamadi Doumbouya ko waɗetee kon, lanɗo hay gooto Afrique fillitotaako ko waɗaa kon. Min haali ɗum. Winde maron. Aujourd'hui, il passe par la puissance, par la force, en pensant qu'il peut intimider cette jeune nouvelle génération, il peut pas. Hannde ɓe pita. C'est tellement dommage. Quand Jenny Alpha va passer la nuit en prison, si Jenny Alpha waali ka kaso balɗe ɗiɗi, Haray enen pita en woni taafen. Haray are kadi kala ko ari feƴƴugol feƴƴay e hoore men. Pita depuis fuɗɗa ko e hoore men wona. J'avais dit, l'argent déjà est prêt. J'avais dit, je vais financer les 50 millions francs guinéens pour que yo naadindir taw préfet on pita. Si ɓe landike on ko min jonni ordre. Si sokete ko min, si warete ko min. Je dis et je dis haut et fort. Et mi hulaali Sarlo White. Aujourd'hui, je regrette même de prononcer le nom de ce bâtard. C'est un bâtard mal intentionné qui s'appelle Sarlo White. Sa arrière-pensée, c'est un bilakro. Donc, devant Dieu, je peux répéter cela. Tu penses que tu peux nous intimider ou nous faire peur? Tu crois à la mensonge. Je te promets, Sarlo White, tu seras comme Sidi Souleymane Ndiaye en République de Guinée. On va te jeter des cailloux, on va uriner te jeter et tu seras humilié. Gare à toi. Tu as dit et tu veux le faire. Je te le dis, à partir de là, itti hannde o jemma ɗo, a yi'anay hoore ma. A hersay Afrik fop wola fii ma. Hakkunde mi Allah. Ɓen ɗuynuɓe ma ya waɗu ko waɗɗa ko ɗo e hoore tooñe, e hoore fenaande. Sikkugol, awa CNRD defandete, men waɗay ɓe yaa ɓe naadindira ma haa kama. Min haalan ma. Maru ma anditoɗa. À partir de là, Conakry, je te mets en garde. Billahi wallahi tallahi. Eto dey kala ka yaata ɗaɓɓa gardi ko yoni. Sarlo White, à partir de là, kala ka yi'aɗa Conakry ɓe naadindirte. Ça, c'est moi qui le dis, responsable de mes actes. Et je vais financer à mes corps. Je te le dis et je te le promets. Billahi, wallahi, tallahi, je vais te montrer. On t'a payé d'argent et nous aussi, on peut payer l'argent. Ɓe naadindira ma. D'abord, l'argent est là, simple, je vous dis, je l'ai fait sortir au compte bancaire. Ça est là déjà. Le frais de 50 millions que je dis. Hey, ko ɗi ɓe woni rewde, ɓe piya en, ɓe wara en. Hannde fulɓe buy no mari, kono ko on mari maayi. Mamadi Doumbouya, foppu yi'i vision makko on. Kaalisiiji mon ɗi, min mi haali, je ne cache pas. Kala yawɗo naadindiri, kanko Sarlo White, ala e sans délai, mi noddete direct ka yanta mbuɗɗin directement. Pita, so naadindiri préfet on, je vois seulement l'image. Balance nan, kala ka faalɗa e nder Conakry mi naɓantiri. Moi, je parle pas pour parler seulement. Mbuuɗi ko yi'oton kon, ɗum a maayay acca. Mais la dignité de peuple doit exister dans ce pays. On a trop patienté. Maintenant, c'est le bon moment. Chaque peuple contribue à ce combat à sa façon. Hannde kadi, négociation alaa. Hannde kadi, ta gooto prépare walla suuɗo. Ɓe wonɗen ɓen suuɗaade, ɓe suuɗaaki en. Ɓe wonɗen ɓen haalande ɓen, ɓe suuɗaaki en. Alors moi, je l'avais promis, je vais mettre 50 millions sur la table. L'argent est là, j'attends les vraies personnes et de bonne volonté de le faire. Quand vous le faites, si waɗi 24 heures, mi naɓaali ɗi, mi dartaako e hoore koyɗe am. E mi faalaaka mbuuɗi goɗɗo. Ma vie, je l'ai décidé de le faire. Aujourd'hui, certains compatriotes guinéens rigolent les malheurs d'autres. Parce que tout simplement, Foniké Menguè dit non au CNRD. Hannde alaa mo yi'aali njaggu e penaale ko ɓe huuwi kon. Lantoro kala Guinéenjo ka o wontiri, contribuer mbuuɗi, waɗen Conakry ingouvernable. Le Misira est passé comme ça le moment de Kadhafi. Et à partir de là, moi leader qui s'engage dans ces luttes, si mi maayi e nder ɗun lan wakkili. Kono hannde kadi ko feƴƴi kon feƴƴitata. Je les mets sur table 50 millions francs guinéens. Si on yahi, on naadindiri galle. Kanko, Charles White ka woni ɗon, ou bien tout un ministre wonɗo au sein de CNRD, woni si ko Ousmane Gawal, woni si ko Mori Condé, qui que ce soit, kala tawɗo no tawa e gouvernement CNRD, partagez vidéo fii yo yaw hewta ɓe. Parce que min ñande kala mi suuɗi gaño an, ta Allah hollindiran e ɗaɓɓoowo lan. Alkisi an ta Allah holla. Min hakkunde an e Allah. Le moment viendra et vous allez savoir de pire. Min mi suuɗotaako ɓaawo huunde. Kadi min mi doga Afrika, la Afrique. Je suis pas ailleurs. Je suis même pas 5000 kilos de Conakry. Donc, je ne me cache à personne. Ailleurs, je dis, je dépose les 50 millions sur table. Si on waawi massacre de préfet, ou bien sous-préfet, ou bien ministre de CNRD. Min non précisément ko préfet on Pita e Charles White. Ɓee ɗoo lan faalaa ɓe yiide hiɓe beebina haa ɓorta. Ko ɓe waɗi kon Foniké Menguè, ils vont voir là-bas. Kala waɗɗo, lan anndi kadi wooday des éléments qui vont contribuer. Si on waɗi tun ministre jo gooto pet, wooday waɗuɓe 100 millions, 200 millions, jusqu'à 1 milliard. Min haali, ayle ɗon anndi kadi si Payku Saare haali, o waɗay. Hannde, eno ɗo mbuɗɗi ndi waali ɗo yala e nder banque, no ko hannde mi yaltinoyi ɗi. Pour vous dire, c'est pas le moment on s'est préparé. Hannde mi ko Foniké Menguè waɗa kon. Mi diwni. Billahi wallahi tallahi. Hiɓe wawno arde nanga mo, ƴawna mo ka oto naɓa mo. Kono jamaa ɓe daasa mo wa mbabba. Ɓe daasa mo wa mbabba. Ɓe henndoo koyɗe makko ɗen, ɓe daasa. Ka wonaa humain wo, ka wonaa neɗɗo wo, ka wonaa neɗɗo yurmeteeɗo wo, ɗum ɗoo no hersinanii leydi. Ko ɗum waɗi, on avait dit à Mamadi Doumbouya de se préparer pour sortir par la grande porte. Kono ɓe wi'i, hoore huɗaaɗo saggataa e kuusaasi. Haray musiɓɓe am, wonɓe lan ndaarude telen Conakry, woni commerçant, woni neɗɗo fop, ta en jooɗo haa wonen sabu gaño Jani Alpha Pullo. Hannde no ɓe darniri mo non, hiɓe seeki mo hay conci ɗin. Fii honɗum? Fii mo wowli goonga, fii ko Pullo. Hannde sa ƴetti wano LCC, sa ƴetti wano o inneteeɗo Wulada, honɗum woni ɓen haalaali? Wi'uɓe ƴettay hay finkaari fella leñol Pullo. Ɓen nanngaaka. Jooni non, ay tawi ko e leñol Pullo wona yaheede. Kala ko waɗaa no haani, kala ko waɗaa hino weltoraa. Awa, à partir de là, je vais voir des réactions de la junte. Ay ɓee ɗoo, ɓe holli hannde kadi ko doole e njaggu e hersingol en ɓe woni yaarude. Hannde no yurmi lan moƴƴa ka tawata o image ɗo, mo yiiroton gite mon, tawata Gineejo kañum waaway ndaarde ɗum ɗo jala. Ndaare hakkunde mon e Allah. Neɗɗo, citoyen jo, no nanngiraa, a wi'ay warɗo goɗɗo. Pourtant, Mamadi Doumbouya a assassiné des gens à Kindia. Tout le monde sait, Mamadi Doumbouya a fait un passage de pouvoir avec Alpha Condé. Il a tué plus que combien de personnes? Combien de personnes? Njelo o wari temps d'Alpha Condé. Foppu yii ɗum ɗon, yiiri gite mum ɗen. Hannde non, sukaaɓe ɓen ka Lax, ɓe yalti, ɓe hollude golle maɓɓe ɗen e no ɓe waawiri non. Kono wanaa ɗum ɗo woni important fewndo. Ɗo en lansay woni e kala commerçant jo wonɗo Lagine. Kala yeeyoowo Lagine, yo fermu magasin makko on. Mi haalaniino on ɓaawo, ko wari kon Jallo Teli accataa Aliou Bah. Naa fii Cellou Dalein. Ko ɓaawo woni moƴƴaano. Yimɓe men buy waraama, ɓe watti ɗum jalnori. Nana woɓɓe nena la Guinée c'est une famille. La Guinée n'a jamais été une famille. Mais malgré tout, il passe par des idées pour nous tromper. Jooni non, hannde laaɓanii la Guinée on, Djani Alpha notre artiste, Djani Alpha notre frère, Djani Alpha aujourd'hui, Djani Alpha pour toujours. C'est clair. Djani Alpha aujourd'hui, Djani Alpha demain, Djani Alpha lendemain, Djani Alpha pour toujours. Il faut que ça soit conjugué pour tout le monde. Aujourd'hui, on lui dit il est arrogant. Aujourd'hui, on veut lui transférer à la maison centrale. Yi'a maccu kun ɓii huɗaa kun wiyetee kun Sarno White no jooɗoo hekka. Maccuɗo sokkotonooɗo ñebbe bimbi, hirtora cekki kiikiiɗe. Tawata oo ɗoo jonnay ordu yo pullo soke hoore fenaande. Jam waalo tallo ka capitale Conakry. No yurmi. Donc, ce que je demande aujourd'hui, fuɗɗori tawo kanko Dansa Kourouma. Il faut que les jeunes, yo jeune ɓe ɓen anndu stratégie duwaaɗo waɗeede on ko terrain, ko stratégie très fort. Hannde kadi en yaata bonnen ka tawata ko yore laawol. Il faut que ko tawata si yahay attaqué ko domicile ministre jo sunna galle ɗen. C'est ce que je veux voir. Ko ɗum mi faalaa yi'ude. Ara joppina ɗe, he. Ko naati kon fof ka stade. Lansana Conté, tan la concert de Djani Alpha, chef de rebelle. Hannde si ɓee ɗoo fof mooɓike yahi ka Sarno White walla ka Dansa Kourouma, on jappinay galle ɗe yalta fus. Mamadi, si ɗum waɗi, on yi'ay Djani Alpha si waɗay 3 heures de temps ka nder prison. Si ɗum waɗi, on yi'ay hannde ka, ma ɗum kala otowal taƴitirngal ɗon wiyeteengal VA Nadidiro. J'ai vu des images déjà, ils sont envoyés des mal intentionnés, des loupards comme habitude. Comme habitude, des loupards mal intentionnés à la commune de Ratoma. Je vous vois déjà. Les images sont là. Vous voyez ? J'ai toutes les images. Les structures de la base me fournit des images suffisantes. Mais hannde, na daragol ka hoore laawol. Maintenant, hiɓe waɗude pratique e ɗen yiwde. Maintenant, si ɓe wi'i on, hiɓe yahude à la mort, ɓe tawi en ka morgue. Ay ɗon anndi si en yalti, ɓe fella en walla ɓe belesa en, tawi dartude e maɓɓe ka hoore laawol. Il faut qu'on se planifie maintenant. Pour de mieux, il faut qu'on se planifie maintenant. Si en décidi attaquegol, on attaque leur bien. Ka ɓe woni ɗon, naɓa sunna, tawata hannde, ministre de taw so innama déplacement hara o suusata buusude. Il faut que cette structure soit menée dans tous les coins en République de Guinée. Dans tous les coins en République de Guinée. Ndaara kadi kala neɗɗo mo annduɗon précisément. Kala ka wontirɗen. Kala ka wontirɗen e nder aduna on. Kala neɗɗo, min on ɗo Dakar ɗo. Kala mo mi yi'i no supporti ɗo Mamadi Doumbouya, min naadindiray mo. Ɗum ɗon non si a faala itti hannde maandito. Hay si tawi min waaloyto maison centrale. Min haalan ma, hakkunde mi Allah, mi wondiri ko mi ɗaɓɓata kon. Si min humpitike e nder Dakar, hara ko waɗɗo tun, c'est-à-dire tu fais semblant un peu de soutenir Mamadi Doumbouya, min naadindirte directement. Et puis je mets alerte, gare à toutes leurs petits, fuɗɗori 154, à partir de là, kala ka mi yi'i ɗo neɗɗo Mamadi Doumbouya, min naadindiray mo. Ça soit clair, l'Europe, Asie, l'Amérique, les personnes doivent être déterminées. En waɗay la Guinée ingouvernable. Ko enen tigi waɗata taw la Guinée, ko tawata communauté nationale, internationale, ma poday e kala wonanɗo Mamadi Doumbouya. D'abord, je donne l'ordre. Kala annduɗo ɓiɗɗo Mamadi Doumbouya wonɗo à côté de l'Europe, walla njaatigi makko, walla ɗimo makko, kala ka yiɗon ɓe ko yo naadindir ɓe, tawata à partir de là, ɓe waawataa yawde en droit public. À partir de là, il faut qu'ils soient séquestrés. À partir de là, ils vont comprendre maintenant leur vie est menacée. Ɗum ko yo laaɓan ɓe pos. Na yo goɗɗo suuɗor ɗum. Si en waɗiraani nii, ɓe ɓe wonay sabu meɗen. Min ɗoo, je donne l'ordre à tout un soldat République de Dakar de mettre prêt à mettre feu sur leur derrière. Hannde, Jani Alpha, ɓe nangii mo, wo ɓe naɓay mo ka maison centrale, ɓe soka mo. Hannde ɓiɓɓe Usmaani Gaawal ɓe no hayno e nder France. Citoyen ɓe Guinée ɓen no ɗon ronka ɓe naadindirde. Ko ɗum woni faiblesse meɗen on. Si menen ɗoo me tawno ɓiɓɓe Kasori Fofana ɓe susta jindude ɗoo e nder Dakar. Hay si ɓe aray ɗoo, haray ɓe yejjito. J'ai entendu certaines personnes viennent ici pour faire des week-ends. À partir de là, mi wakkiloto yahugol ñalla ka aéroport, si mi yii on, billahi wallahi tallahi, ala hannde avion je woɓɓe la Guinée. Mi jokkay on haa mi annda ko on ɗo, min waɗa programme, min naadindira on haa wonon clair et net. Ɗum wanaa wi'ugol goɗɗo ko Paul ou Pierre. Il faut que maintenant, on s'engage à les affronter. Gooto ta hulu ɗum. Kon ko hulɗa alaa dadde. A reenike haa a ronki, jooni ka kaso wonɗa sakkitorde. Donc ça fait pitié aujourd'hui. Maintenant, il faut que ça passe par la force. Hannde, Foniké Menguè, ɓe nangi mo, ɓe daasi mo. Jama. Ɓe wawno mo nangude jogoo mo ɗoo. Ɓe jonni ordre yo ɓe tiiru mo, yo ɓe war mo sur place. Ibrahima Diallo inni, ah, on waray mo. Ndare wano ɗum ɗon hannde, daroɗaa haa yi'a kon Foniké Menguè o, yo ɓe jonnu ordre, yo ɓe fellu mo. Ɓe gaañi mo juuɗe ɗen fop, ɓe daasiri mo. Kono ko ɓe wonɓe ka nder salle ɗon woni foofuɓe. Onon tigi darinooɓe ka nder salle ɗon ɓen, kon bepperiiɓe. Sinaa ɗum, ɓe waray non on foppu mon, maa ɗum pick-up gooto waawataa arde. Et puis ɗon daɗi, ɗon accidi ɓe Foniké Menguè, ɓe daasude mo, mo wullude. No yurmi. Hiɗon doga pottito, ɓe ñaamay on. Haray no hannde on heɓi pick-up wole finkaari. Kono ɓe duña on ka nder salle ɗon, daro ɗon non haa ɓe embarka ɓe. Ça fait peur aujourd'hui de voir cette révolution. Sinaa ɗum nun, ɓen arɓe ɗon nun, goɗɗo e maɓɓe yaadataano e wonki. Parce que ay ko nder ton ɓe naati, j'ai vu la bousculade. J'ai tout regardé, hino ɗo. Mais ɓe waawataano mo embarkude. Mais ɓe embarki mo. Onon wonɓe ɗon ɓe fof ɗon anndi cuuɗi maɓɓe ɗin. Hiɗon anndi ka Usmaani Gaawal, ɗon anndi ka Dansa Kuruma, hiɗon anndi ka Mori Konde. Maintenant, mobilisez-vous plein de nuit. Yahon soodon essence, waɗon e bidonji, huɓɓiɗon yiite feere ɗon ka hoore tolje maɓɓe. Vous allez brûler leur maison. Ndaaron non on suka ko feƴƴata kon. Tawata woɓɓe e maɓɓe luttay nder ton. Parce que c'est des délinquants mal intentionnés. Ɓe annday on suma si tawi hino laba. Ɓe annday on suma si ɓe tawi hino foti. Maintenant, les jeunes doivent s'engager. Parce que on anndi waali ɗon, ɗaani ɗon. Moi, j'appelle Djani Alpha, je lui dis, voilà, mon gars, il faut sortir pour aller faire ton concert à Bataclan. Il m'a dit, je ne me cache à personne. Je ne vais pas courir. Je suis trop exilé. Maintenant, ils vont me tuer ou bien ça reste. Ko honno Djani Alpha waawata lanndorde un simple bilakoro pardon? Ko honno Djani Alpha waawata waɗirde ɗum? Comment Djani Alpha va aller demander à Dansa Kourouma pardon? Dansa Kourouma est qui? C'est mal intentionné. Mais gare à Dansa Kourouma, parce que je te le dis aujourd'hui, tu seras comme Kassory Fofana. Un jour, tu seras comme Damaro. Aujourd'hui, tu te dises, bien entendu, et président de CNT. A ɓura Damaro. Honto Damaro woni hannde? Ka maison centrale. Alors, Dansa Kourouma, je te le dis, les gens qui te pompent aujourd'hui d'aller dire voilà Paul ou Pierre, Dansa Kourouma, un jour je vais te visiter à la maison centrale. Mets en garde. On est trop patient. Le peuple a trop souffert dans ce pays. Parce que on cherche l'argent, on ne l'utilise pas comme ça doit. Alors, Alors maintenant, les jeunes ont commencé de sortir. Aujourd'hui, les jeunes demandent des soutiens. Qui vont les soutenir? Nous qui sommes dehors. Aujourd'hui, moi, je peux être un guide pour déstabiliser déjà le CNRD. Alors, le CNRD est déstabilisé. Alors, la mission est déjà réussie. Aujourd'hui, le CNRD passe par la force. Maintenant, on montre la communauté internationale, Mamadi Doumbouya, c'est un chef de rebelle. Alors, Mamadi Doumbouya, c'est un chef de rebelle. C'est un délinquant, c'est un dealer de drogue, c'est un bandit, c'est un voyou, c'est un assassin que tout le monde connaît, reconnu par la communauté internationale. Alors, je vais montrer des images. Hande hay Port-au-Prince beebinaama ɗon. Port-au-Prince yano ɓen filmugol, ɓe beppini ɓe. Porto ngono ɗo ko banto ɓe halki kun. Port-au-Prince. Allahu Rabbi. Port-au-Prince beppini kun banto. Banto. Banto ɓe pii kun, hey. Ndaare, journaliste un France 24. Ɓe banti kun o nangi orne. Ɓe banti mo. Alors, là où la Guinée parle de la communauté internationale, alors là, je vais appeler mon papa, mon ami, mon frère, le président de la CEDEAO, Umar Sissoco Embaló. On te demande dès maintenant d'agir. Je demande au président de la République, Macky Sall, faut pas intervenir trop tard. S'il te plaît, monsieur le président, il faut voir dès maintenant le cas de la Guinée. Ça devient dur. Monsieur le président, monsieur Macky Sall, faut maintenant agir. Sinon, ça va être trop tard. Ce délinquant chef de rebelle ne peut pas gouverner en transition. Mamadi Doumbouya o alaa nden hoore gouvernugol transition. O alaa kin hakkil. C'est un simple marabout, un simple bandit délinquant qui veut passer toujours par la force. Alors, vous CNRD, qui a voté pour vous? Qui a voté pour vous? C'est-à-dire ces délinquants mal intentionnés veulent se flanquer, dire que voilà, il est président. Quand je vois aujourd'hui un Guinéen appeler Mamadi Doumbouya chef d'État, ça me fait rigoler. C'est un chef de rebelle. C'est un chef de délinquant. Un chef d'unité de bandits. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, avant que ça soit trop tard, ce bilakoro de CNT doit mettre l'ordre sur leur camp. Alors là, on demande tout un Guinéen, de l'ouest à l'ouest, de nord au sud, hiɗen duwa waɗugol moins de 24 heures, tawata Lagine fus wattaaki. Tawata Lagine gollata. Kono, hannde, aduna on fof yii ko Foniké Menguè waɗa ko. Hannde Foniké Menguè yurma. Wallahi, billahi, tallahi. Comme j'écoutais cette vidéo, ay mi nani Foniké Menguè no wulla ko wona kon da seede. Si mi yii Guinéenjo no jala ɗum, haray no yurmi. Billahi, wallahi, tallahi. Hakkunde an e Allah. No waɗi Guinéeɓe goy buy ko feetuɓe. Buy no ton hakkille ɗen sottiino jama. Buy no ton esprit maɓɓe on sottiino neeɓi. Ndaare hakkunde mon e Allah. Ndaare ɓe no daasa bano Aadama. Tawata neɗɗo fempoto ɗon, tawata ko jaleeɗe waawi. Hey, tawata ko jaleeɗe waawi. Ndaare hakkunde mon e Allah, hey. Ɓe daasi mo. No yurmi. Charles White, tu vas payer ça cher. Tu vas payer ça cher. Ça va te coûter de la quinine. Hannde ndaare siga Charles White. Neɗɗo hun, taw kun alaa ko hikki sinaa sekko. Sekko tun. O autorise yo ɗum ɗo waɗu. O ɗo daase à l'autorisation de Mamadi Doumbouya le criminel. O yamira yo neɗɗo marɗo ɓiɓɓe, jooma ɓeynguure, yo daasire wa dammool. Ɓe daasi mo, ɓe barmini mo. Ɓe daasi mo, ɓe gaañi mo. Awa hannde, la toro l'axe Bambeto, Cosa, Hamdallahi. Mi jeeja on, mi toro on Conakry wata ɗaani hannde. Waɗee Conakry ingouvernable. Vous êtes capable. Vous êtes les jeunes les plus forts, dynamiques. On anndi so on naati ka cuuɗi on jooɗike, ɗum danndaali on. On anndi jooni wanaa sabu Cellou Dalein wona ɗon piireede. On anndi jooni wanaa sabu Paykun Saare wona ɗon piireede. On anndi jooni jaka wanaa fii Cellou wona ɗon luuboreede. Ko tout simplement ay ko on Fulɓe. Donc, c'est clair. Ça montre aujourd'hui leur objectif. Ko ɗum inni on. Lagine ɗo ko maa lancondire haa faamondire. Maa lancondire haa faamondire. Hannde holli ɓee ɗoo si feƴƴi e Cellou Dalein, ari e pullo goo ko catastrophe gooto wonete. Ene feƴƴataa e génération men. Hara wanaa pullo laamu. Hakkunde en e Allah, haray men maayi. Mok, haa ndi liwlitaama. Ça soit clair. C'est tellement dommage de voir aujourd'hui un Guinéen sourire. C'est tellement dommage. No hersini. No hersinani hannde. Guinéen jo yi'ude o image ɗo ka nder leydi mum, tawata ko siññinagol waawɗaa. Ça fait pitié. Alors, je rappelle les Guinéens, la transition a échoué. La transition a échoué. Alors, à partir de là, on parle pas de la transition en Guinée. Hannde kadi ka médiaji international, on taway transition à la Guinée. Maintenant, on ne demande pas la durée de la transition. Ce qu'on demande en République de Guinée, c'est le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. Alors, il a peur. Il avait peur. Et il a peur. Et il va continuer d'avoir peur. Maintenant, il faut que tout le monde se mobilise au niveau international et national. Ma hollen ɓee ɗoo hannde kadi e aduna Allah on, enen ko faalaɗen ko départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. On ne demande pas la date de la transition. On ne demande pas la durée de la transition. À la immédiat, on demande le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. Parce qu'il est incapable. Il ne peut pas gouverner. C'est un simple délinquant, un chef de rebelle. Donc il faut dès maintenant, on demande le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. C'est ça. On ne demande pas la durée de la transition. Il a fait un coup d'État et puis il n'a pas respecté les règlements des coups d'État. Donc, on demande un coup d'État à la immédiat ou bien on demande le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. Donc il a peur. Il a peur de laisser le pouvoir. Donc ces jeunes, nous, on a pu déstabiliser les CNRD. Et on va continuer de les déstabiliser. Regardez aujourd'hui comment ils passent pour arrêter des citoyens guinéens. En les torturant, en les frappant. Hannde ka fewndi ɗoo nii, en anndaa si ɓe waray Dani Alpha, si ɓe warata. No gasa ɓe pika mo, no gasa. On yi'ii no ɓe teretiri non tawo. Ka flagrant, ka image ɗi yi'uɗen. En yi'ii no ɓe nanngiri non, Foniké Menguè. Si ɓee ɗoo haamataa waroygol mo. Ko Mamadi Doumbouya wari wara ɓen fof la Guinée. Tout le monde est au courant, Mamadi Doumbouya, il n'était pas un sauveur, c'était malhonnête. Très malhonnête. Aux trois voitures brûlées. Très bien. Dieu merci. E Allah, ɓen sunnuɓe ɗon yo noddan. Dépôt Orange Money jooni ka compte maɓɓe. Ko ɗum mi yiɗi nanugol. 50 voitures yo brûlé. Il faut brûler Conakry. Ko ɗum mi faala nande. Je veux que la Guinée soit incontrôlable de CNRD. Alors, brûlez kala oto ngal yi'uɗon he. Ta on ɗaɓɓu citoyen. Ta on ɗaɓɓu. Kala ƴettuɗo oto mum yaltini ka hoore laawol, ta on tef, si ko personnel, si ko moto, kala oto mo yi'uɗon ka hoore laawol, en tant que Dani Alpha e Foniké Menguè yaltaali, sunne. Si goɗɗo woni malhonnête, o yahi o udditi magasin makko o Madina, de mo arta sunne oto makko. Ta on tefu ko Alhaji kaari, ta on tefu ko Bappan kaari. C'est ça l'ordre de l'axe. Alors, ta on tefu kala, hay si ko journaliste yi'uɗo. Kala ƴettuɗo oto mum, yaltini ka hoore laawol. Le moment que les vrais soldats qui sont allés à la mort pour mourir, pour défendre votre intérêt, quand ces gens vont en prison, vous profitez de travailler dans ce pays, je donne l'ordre de brûler vos voitures. Kala ƴettuɗo oto mum yaltini, lancee pare-brise on, tawa on tefu jeyɗo, hay woni VA, woni personnel, woni taxi, kala ƴettuɗo otowal mum fawi e hoore goudron on, tawa on tefu wonɗo nder ton. Woni hay si ko benga, heɓuɓe lan ɓen, si ɓe ƴetti oto ɓe fawi ka hoore laawol, ko min jonni ordre, naadindiree ngal. C'est clair. En tant que Jani Alpha yaltaali ka kaso, ta gooto daro jooɗo si ɓe faalaa, ɓe waray Conakry fof. Maintenant, il faut que les gens décident une seule décision. Toute une personne qui n'est pas pour, il n'a qu'à se dégager. Yo la Guinée won incontrôlable. Yo la Guinée won incontrôlable. Kala ƴettuɗo oto mum, memini ka hoore laawol, tawa on tefu wonɗo nder ton. Min mi on hay si ko neene am. Si ɓe ƴetti oto ɓe yahi ka hoore laawol, sunne. Parce que Guinéen feeta ko accanere ɓe woni. Kala otowal ngal yi'uɗon ko hoore laawol, woni taxi, tawa on tefu. Tawa on tefu Paul, tawa on tefu Pierre, kala wonɗo nder ton. Précisément, hay si ko mo UFDG. So ƴetti oto makko, o rewni ka hoore laawol, Jani Alpha no ka nder kaso e Foniké Menguè, sunne ngal. Ko min jonni ordre. Si tawoyi warete, si tawoyi nangete ñaawe, ko min woni responsable. Hay si mi wonay sacrifice, hay si ɓe aray ɗo ɓe haɓɓa lan ɓe natta e avion, hay si ɗum condamni lan duuɓi 100, hay si ɗum wari lan, lan woni sempre. Yo ɓe waran, yo ɓe piyan, yo ɓe lettan. Kono yo ordre on maintenant, yo ɓe yo donkano maɓɓe kos waɗugol siga ɗi piiji. Ɗum si waɗaali ka leydi men, en ɓuttinta. À partir de là, tawa on tefu si ko VA, tawa on tefu quel que ce soit. Et puis, je demande, toute une personne, on va mettre un cagnotte sur place. Mo kala waɗa nder ton mbuuɗi, naɓen, wakkiloɗen, fournissez, preuve par preuve, yalta. On faami ne? Wallinee mbuuɗi, naa mbuuɗi ɗuuɗuɗi. Naa mbuuɗi ɗuuɗuɗi, mo kala wallina. Tawata ñande otowal sunna on naɓay. Si ko 2 millions par jour, si ko 5 millions par jour, si ko 10 millions par jour, ko yontere wallay faamondirte. Faamondirte net. Faamondirte. Si ɗum waɗaali, la Guinée kono mi haalirani noon Jani Alpha ɓe faalanoo mo darnude, c'est clair. Ɓee ɗoo ɗe waawi ɓe beebinde à tous les façons, à tous les moments, à tous les stratégies. On peut les déstabiliser. Nanee maccuɗo ɓii fatturu no inna o kañum tawi inde Bilakoro. Hi, Bilakoro, o wiya nayo inde Bilakoro. Alors, vous êtes que des familles Bilakoro, tous les CNRD de A à Z. Na, Mamadi Doumbouya, c'est un Bilakoro. Donc, omo on défendude, nous, on lui dit Bilakoro. Ɗan faala andude on waawan ɗo lammi. Vous êtes que des Bilakoro. Si metti yo, tawi de, hara hay fus on waawaani. Taw ronkude darnugol lan. Ɓii maccuɓe. Alors, on demande chacun de faire une contribution très claire. On va mettre un cagnotte sur place. Hey, enen ɗoo goy tun, nous sommes nombre de 3000 personnes guinéennes qui me suivent en direct. Et je demande les 3000 personnes de partager. Wallahi, billahi, tallahi. Enen 3000 personnes, hiɗen waawi déstabiliser le CNRD. Ber ko yitere udditoto on mbo. Ber ko ɓe innata kon en un clin d'œil, les stratégies est sur place. Avoir peur de qui? Avant d'aller en prison? Avant de peur de qui? Donc, à bas les négociations. Alors, on demande la Guinée ingouvernable. Je demande les jeunes, toutes les fournitures qu'il faut. L'argent, on va vous fournir. Hara la Guinée oto jindata jooɗetaake. Si feƴƴi e hoore Jeni Alpha, feƴƴa e hoore Cellou Dalein. Si feƴƴi e hoore Jeni Alpha, feƴƴa e hoore Cellou Dalein. Si feƴƴi e hoore Cellou Dalein, feƴƴa e hoore Aliou Ba. Alors, pourquoi croiser les bras? Attendre qui à notre place? Ndaare hannde ɓe no daasa Foniké Menguè e hoore fenaande. E hoore beppale. Ye. Alors maintenant, ay ko ɗum ɓe huli, wota ɓe wi'e Bilakorooɓe, min mi fuɗɗori Mamadi Doumbouya haa dernier ministre makko, mi ɓe fof ko ɓe Bilakoro. Alors, quand ça les touche, quand ça les dérange, min ni Charles White e ben makko ko Bilakoro. Maintenant, je vais voir qu'est-ce que tu peux. Alors, quand ça te touche, je dis ton papa est Bilakoro. Alors, c'est pas toi d'abord, c'est ton père. C'est ton père Charles White qui est Bilakoro. Alors quand ça te touche, il faut faire une réaction comme tu es procureur, espèce de clochard, salonniard. Si mi tima, yo mi nan, min ni fuɗɗori Mamadi Doumbouya e ben makko on fof kon Bilakoro. Ya quoi? Alors allez vous faire foutre. Allez au diable. Alors ko ɗum huluɗon. Aboubacar sur Fim FM. Mi yii ko wonɗaa kon défendude CNRD o. À partir de là, on va donner l'ordre. Ñande kala mi yiɗa waɗa siga ngal naafiqiyaagal men naadindirte vrai, vrai. Prends note, c'est moi qui te le dis. Alors, je te le dis ici, à partir de là, ko journaliste o e dogoyɗo fof yaa wongol e faveur CNRD. C'est le bon moment waaweten ɓe naadindirde moƴƴa non, moƴƴa, moƴƴa. À partir de là, parce que je sais que vous me suivez en direct. Alors, à partir de là, tous les médias qui essayent de supporter Mamadi Doumbouya d'une façon machiavélique, d'une façon mensonge, on va brûler ton coin. Ça soit clair, hein? Gara e média, fuɗɗori Espace FM, naɓi non, naɓi non, naɓi non, haa Fim FM. Kala média mo men heɗiti ɗon no wola faveur Mamadi Doumbouya, sa yalti a tawa e payɗe ɗen kawre laawol. Naadindirte wel wel. Vrai, vrai. On suma, a annday si tawi Mamadi Doumbouya ko ben ma, ko feƴƴi kon tan Alpha Condé feƴƴay maintenant. Maintenant, c'est un nouvel Sékou Touré qui veut s'installer. Alors, c'est un nouvel Sékou Touré qui veut s'installer à nous prendre en otage. E yo kala haaluɗo, kala haaluɗo goonga, ko yo nange soke. Awa ɗon feeti ɓii huɗaaɓe. Alors, je demande maintenant, à la immédiat, kala e sukaaɓe ta on tefu, itti janngo, itti jemma ɗo. Je demande tous les jeunes. Ta ndaaru Paykun Saare, miijitee jani Alpha ko naɓi kon. Tawata e hoore fenaande, ka tawata fewndo ɗo mo programme concert. Ɓe naali Takana Zion ta fiju concert makko on de. Ay jani ko mo pita. Bien entendu, jani ko mo pita. Hi, ɓe yaha, ɓe faala bonnude concert makko on Bataclan. Alors on donne 24 heures. E nder o 24 heures ɗo, yo ɓe anndu taw hay ay e poron ɗo waawi sunnude. C'est des black row. Alors les jeunes, à côté des autoroutes, waɗe reweteeɗe ɗen fof sunnon aéroport on. Hay si ko avion je woni nder ton, brûlé. Wallahi so on sunni o aéroport ne, haray non on waawi naadindirde CNRD vrai vrai. On suma ɓe naɓi lan ka maison centrale, haray lan welti. On suma hay mi maayi, haray lan anndi place an on ka Firdaws. Billahi wallahi tallahi. Alors Guinéens, alors Guinéens, les gens qui sont peurs, les gens qui sont peurs de contribuer dans cette vidéo, on va vous tuer tous. Alors je demande maintenant, toute une personne qui essaie de mettre sa voiture en route, de Conakry à Yomou, de Yomou à Labé ou Kankan, kala ka hawruɗon e otowal sunne, woni personnel. Hannde kala ka wonɗaa ko yaa daro ɗon. Ko yaa daro ɗon haa jani Alpha yalta. Si o yaltaali, walla goɗɗum waɗii mo, Lagine ko yo wonu guerre civile. Ko ɗum woni nder ton. Personne ne doit avoir peur. A anndi, tu as peur. Maintenant, on t'a tué. Tu as peur, on t'a mis en prison. Tu as peur, on t'a tabassé. Tu as peur, on t'a interpellé. Alors, tu as peur de quoi? Quant à Dieu, si tu as peur, tu vas mourir. Alors, celui qui a pris une arme pour te tuer, faut pas l'éviter. Alors, Mamadi Doumbouya, tu as échoué la transition. Donc, je t'avais prévenu. Je t'avais prévenu, tu vas échouer la transition. Alors, c'est la route d'échec. Alors, ɗo non jooni, Allah walli en, Mamadi Doumbouya échoué transition on. Ɗo non, hiɗen toro ɓiɓɓe leydi ndin fop. Ɗo wanaa pullo tun nanga, malgré ko fulɓe ɗiɗo e foninke minke woni ko nanga. Jooni non ɗo, c'est pas impossible de attraper e Dansa Kourouma. Wallahi, billahi, tallahi, ɗon waawi ƴettugol Dansa Kourouma en otage. Vous pouvez prendre Dansa Kourouma en otage. J'ai averti le moment d'Alpha Condé de prendre certains ministres en otage. Maintenant, c'est vous, Dansa Kourouma, Ousmane Gao, tous les ministres de CNRD, les clans rebelles, ka yiɗuɗon e maɓɓe o ƴettee ɓe en otage. Ça, c'est, ɗum ko ordre doit exister non. Les 50 millions est sur la table chaque jour. Chaque jour, il y a une conséquence, il y a un 50 millions. Chaque jour, ya, na 50 millions gooto de. Kala, si on ƴetti Dansa Kourouma sur l'otage, hiɗon mari 50 millions. Si on ƴetti Foniké, honno wiyetee, Charles Bilakoro. He, ƴettugol kungen ɗum ko vite fait. Vite fait, on peut le prendre en otage. Maintenant, on demande l'argent sur place pour que cette opération sera claire. Mi wallinta non cagnotte, la marani hoore an 50 millions. Waaliiɗi, yahayɗi fii mission, fii ɗii ɗoo piiji ɗiɗi. Naadindirgol préfet ɓen. Naadindirgol kala ministre de CNRD, kala ka o yiya. Si ɓe faala, hara ko 50 pick-up ɓe cortésirta ɓe. D'ailleurs, notre ordre marche en République de Guinée. D'ailleurs, c'est ça. Kala sikkuɗo ko sama kala, itti janngo, yo anndu la Guinée, ça sera ingouvernable. Alors, en profiter sur les stations. Mi toroto ɗo mo oto, mo moto, yahgol ka station, beebi no pompisi ɓe moƴƴa. Ƴetton carburant ko woni kon ka station ji fof maron. Fewndo ɗo ni on sotta carburant ko Allah waɗi. Ko Allah waɗi fewndo ɗo on sotta carburant ko janni Alpha nanga. Ko yo on yahu attaque kon kala station, ƴetton carburant ko woni kon e haaju mon sunno. Taw on tefu si ko pullo jeyi walla ko gouvernement. C'est pas votre problème. Ka yaltoy wo, kala ka yaltoy, c'est l'ordre. Ko ɗum woni nder ton. Hara musiɓɓe am wonɓe lanndarude fewndo ɗo, hiɗen ɗo, ɓernde men weltaaki. Si ɓe faalaa non min, ɓe winndanay min ngol déjà miɗo anndi ko min woni vice-président on Lagine ni. Parce que min alaa ka photo an wenngaaka e nder aéroport ji ɗin, e nder frontière ji, e poste ji police. On faalaa non min. Na min tun wenngoton ton. Si on faalaa, kala ka photo Mamadi Doumbouya woni, on wenngay lan ɓaawo ɗon. Beppinay on vrai vrai ɓii huɗaaɓe. De bilakoro mal intentionné. Hara jama, piiji ɗin no feƴƴude ka saare men. Ha ha! Otooje sunnaaɗe ɗen, soldat, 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 soldat. E ɓe payle Conakry. E Allah. Hakkunde Allah. Nde miɗo woola, si mi annditi Conakry ko ton wona. Je vous embarrasse. Je vous demande de mettre une contribution sur place. Fii sukaaɓe wonɓe waɗde ɗum ɓen. Et puis ɗon weltana. Yaha e sunnon kadi maison centrale o. N'ayez pas peur. Hé, ces bilakoro militaires-là n'ont pas de force. Ils passent par des armes. Alors, ils ont commencé d'envoyer les images. L'argent sur place. L'argent sur place. Je demande toute une institution de nous soutenir. Alors, c'est nous-mêmes qui pouvons mettre sérieux en République de Guinée. Nani CNT on no hawto, wi'a men darni kaari, men darni kaari. Angal naadindireede tun. Angal naadindireede vrai vrai, ko ɗum waɗi. A, oɗo kadi wi waalindira en pick-up gendarme, pick-up gendarme sunnaama. E Allah! He, sukaaɓe! E Allah, e piɗo weltanaaɓe. Ko ɗum woni ɓiɗɗo gorko. Gorko e aya andi a daɗata. Aya andi, e partage vidéo fii yo hewtu. Fii yo yaw kaduwa ɗon kala ndaarɗo lan partage ali ko bilakoro. Partage vidéo, maximum de partage. Yo vidéo ɗo waɗu tour de Conakry, ɓe annda yiɓe woni responsable. Pick-up woni pick-up. Hay soori on so ngendike sunne. Sunne fof woni soori, woni police. Hay Bassirou Diallo so imo sunne mo. Sunne mo. C'est ça la vérité. Alors, on n'a pas peur. Waɗee ɓe ñamaku. Vrai, vrai. Pimanti arrière maɓɓe on haa ɓe tawa Jani Alpha wata wonde e kaso. Kono woni ɗum. Pourquoi prendre ces jeunes, les mettre en prison? Pour quelle raison? Juste parce qu'il est Jani Alpha, alors en dippinay loi labaaɗo la Guinée. On va mettre une grande loi République de Guinée. Une grande loi. Alors les pick-up sont commencés d'être brûlés. Hey! Très bien. Demi-tour. Taw waɗu de, ko ɓe taw he, ɓe arooɓe waɗa demi-tour ɓe, ko ɗe otooje duwa ɗon sunnude. Non, je demande. Toute une personne, je donne l'ordre comme l'État. Aujourd'hui, je donne l'ordre comme une institution. Aujourd'hui, je donne l'ordre comme un chef de l'État à République de Guinée. Toute une personne qui met sa voiture en route, la voiture sera brûlée. Ça, c'est ça mon. Honno sikkuɗon? Honno sikkuɗon? Alors, gooto arata la Guinée. Gooto woni Porto. Sa nanu leydi investisete, ko constitution woodi. Walla hara mo kala no mari devoir et droit. Sa nanu kaari e kaari ara e waɗa mbuuɗi mum Lagine. Ko enen waɗi. Sa yi CNRD no fempo, jonna luwa. Ko peuple on jaɓi. Peuple on jaɓi ɓe bila korooɓe no jooɗo no waɗa bewre. Kala ƴettuɗo oto mum, waɗi e hoore laawol. Kala ƴettuɗo oto mum waɗi e hoore laawol, ngal sunnete. Si a faala hara ko personnel, si a faala hara ko honɗum tigi de. Sa ƴetti oto ma, a inni a waɗay demi-tour, je donne l'ordre sunne. Et puis kadi, tolérance zéro. Kala oto ngal darnuɗon, ko forcé on tigi jonno mbuuɗi. Contribution on tigi on forcé. Clair! Ça, c'est moi qui donne l'ordre. Kala oto mo darnuɗon, so jonnaali on 100 000, 50 000, 500 000, jatte oto ngal. Ça devient de votre personnel, ko min jonni ordre. Personne ne peut vous interpeller. Donc, gare à vous de reculer. Et quand vous reculez, ils vont tous vous tuer. Alors ne reculez pas. Vous avez toute la puissance. C'est des peureux qui sont là. Et puis kadi, hay harmonie la Guinée alaa. Ko ɓe jogii kon ɗon si lanni, haray ko bedi e bedi, hayre e hayre. Haray ɗon ko yahugol haa nanga Mamadi Doumbouya, gura mo non. Gura mo non. Peppina mo vrai vrai. Alors maison centrale yo lanci, ko won nder ton ko yalta. Haray kala ƴettuɗo oto mum waɗi ton. Ndaare haaji, a seedata yimɓe ɓen e naafigiyaagal. Honɗum woni ƴettugol oto mum yaltina e hoore laawol? Jani Alpha no nanga on, fetay woni. Vous êtes fous. Ça ne marche pas chez vous. Alors prenez vos voitures, soi-disant que on ƴetta e otooje mon yalton. Foppu sunne. Voilà. Foppu naadindire. Très bien. Et c'est ça, République. Ko ɗum anndoton, si on public memama, changement waɗay. Haa o ronka yaltude. Ronke, saare nde ronke naadindireede. Mo kala ferma e bitiki mum, ferma magasin mum. Ɗum ko forcé. Janngo, chacun doit mettre son pied en route. Sans arrière-pensée. Ɗum ɗo wata ɗaano, wata luttirni. Tout sera brûlé. Donc, je donne l'ordre. Ɗum ta gooto jaɓan hay gooto. Honɗum woni fii ɓe huɗaaɓe, ɓe no tampini Guinéen? Hin, o maninka, beppinayoŋe ngal, o CNRD. Jooɗi waɗa ɗo institution ji fenaande. Honɗum woni ɗum? Hin, ɓe daasa neɗɗo on ka leydi. Ka leydi, e hoore fenaande. Fus, tappale. Donc, e hino piiji ɗi o yii, ndaare hakkunde mon e Allah. No ɓe darniri Foniké Menguè, yawre e waasere needi. Fii honɗum? Pour quelle raison? Et regardez. Alors, moi qui vous parle, min mi suuɗotaako de ɓaawo goɗɗum. Min, mi wonataa ɓaawo huunde mi suuɗo. Muk abadalladi. Ñande kala mi waɗi huunde mi suuɗitii ɓaawo, Allah nde ñande ta mi waltu aduna. Mi wattaa ɗum de. Min kala sikkuɗo, kala annduɗo ɓe jokkondiray ko e hoore tana e masiibo. Min hay gooto, kala yiɗuɗo lan ko e hoore ɗum, mo yiɗaa lan o furkanno. Min on wondoowo e an o ko e hoore ni. Taƴaale on ɗum e yaada e ɗum. Ko leydi ndin fewndori ni. Sa anndi hiɗa ɓaawo an, hiɗa huli furkanno de, ƴettu kilikke kalak ma on fof. Na en arni, na en gore. Min kala tawɗo waɗay affaire bila koroyaagal e naafigiyaagal, aadi Paykun Saare, ɗa huli problème. Min kala hulɗo problème yo seeku. Min kala ka problème alaa, mi tawaaka ɗo. Min hannde kadi, kala mo wonira no mi woniri ni on tigi. Kala hulanɗo ɗo am problème ko haaju ma. Min problème si foti wa kaleta e sopiti, mi naata e nder ton, mi wona ton. Hannde kadi jam alaa, ko problème tun, ni ko problème tun men faala. Problème tun, men yiɗaa sama kala wingi. Ah, il faut faire attention. Mi watta attention. Waɗa attention fii on ɗum. Si mi sokaama ko enen ɗiɗo sokidete. Ah, si problème no ton, ah, ta faabola. Hannde kadi ko ko men wii ko waɗata ma leydi ndi bona. C'est clair. Alors, quand c'est acquis, hombo men surto? Eyo, il faut faire attention. Alors min ni, harana sabu jamanu min na poɗɗe Sarlu White. Ha mi yiya ko feƴƴata o. Je fais pas attention. Allez faire foutre là-bas, way. Allez faire foutre. Pourquoi faire attention? Faire attention à qui? À qui? Kere on ko Allah tippini mo. Ka kanko ko hombo? Alors il est bilakro mille fois. No woodi hulɓinteeɓe de. Min naa min ndaaru moƴƴa. Min naa mi payngal huloowal. Ndaara moƴƴa de. Min ay ota ngon na vitre fumée mi waɗi. C'est très clair, nde lan ala kadi ala lan tippini fii andu ko mi won nder ton. Jakani, on anndaa menen ɗe payle pita. Menen si tan a foti wa fello. Ko ton, min ceka. On nani ko Jani Alfa woli kon ka. Wo hunduko makko kon ɗenngal ngal wonaa ka nder jiifa woni. Ça c'est clair. Ko ɗum tampini Pullo Fuuta. Waɗe discret. Discret. Ka yiɗo ware ɗo sowndodiren. Ɗum fof men piitay, men beppintinna. Ɗum fof ko penaale. Ka yiɗa haajina. Are gundoɗen ɗo, are ɗum fof ko penaale. Kala ka gundo naati ka fenaande. Fus, beppale, tappale. Ɗum tampini en. Hannde kadi ko wonta kon ɗo fof, koko laaɓi pos, très clair. L'affrontement doit être sur place. Alors, moi, Paikoun Saré, je vais mettre 50 millions sur place. Tout un citoyen qui a le moyen de le faire comme moi, on va déstabiliser le pays. On ɗum kadi. Si Sellu laamotaako men déstabiliser leydi. Ɗum no, ɗum mono faala nanira doy, mono faala nanira karan, mono faala jaɓa, mono faala salo. Ɗum ko non woniri de. Min mi suuɗoraa ko mi woni kon waɗde. Ko o laamoto walla leydi ndin beppite o e leydi. Ɗum mono faala waɗa no waɗiri wo. Min ni gaa no Lagine fokkitiri ni ko yawɓe ɓe laakara ɓuri ɓuttinde. No Lagine fewnori ni. No Lagine fewnori ni. Ko yawɓe ɓe laakara ɓuri ɓuttinde, parce que ɓen ton no habbi huunde wootere, ko soit ɓe naato e aljanna walla yiite. Lagine non ñande o ñande ɓe taƴini reedu ma. Ñande o ñande ko catastrophe e masiibo. Donc, à partir de là, meɗen décidi ko faya. Mo sikki ko sama kala, o jooɗo e ɗo. Hara musiɓɓe wonɓe lan ndaarude satteendi ɓernde e ko metti, hannde foninke men nge yii ɗum. Ɓe daasi mo jamaa. He? Tawi Guinéenjo no inna Paikoun Saré, fais attention. No yurmi. Hakkunde an e Allah. Ndaare hakkunde mon e Allah. Payle délinquantje. Fembiiɗe pembi huɗaaɗi. Ndaare darnuɓe foninke men nge, hey. Ndaare ɓe jamaa. Ndaare yimɓe no wa'i. Hin, payle tun. Ɓottere ambassade de États-Unis o. Ko kanko waawata innude yo citoyen guinéen naatu. He, menen États-Unis waawata jonnude ordre. Ko si États-Unis no waawi jonnude ordre, yo ɓe jonnu ordre yo foninke men nge e Jeni Alpha e Baylo yo yaltin. Citoyen naata. A ɓen no kirdi. Si ɓe fijiri ɗum, ɓe naati a jooni yiite ka ambassade maɓɓe ton, heña, heña. Heña, heña non. Heña, heña non. Si ɓe hekkitii ɗum, ɓe annday ɓe jeyaa ɗon, ɓe luɓa de. Donc, ils n'ont pas le droit de dire qu'un Guinéen de rentrer. Si ɓe faalaa goonga, ɓe wi'i fenooɓe yo accu tunanga ɓen. Mais c'est ça la vérité. C'est ça la vérité. A wata ɗaɓɓude goɗɗo yere fenaade, ko ɗum e koye communauté internationale wonde sa miijitike fii maɓɓe, ɓe fof maɓɓe a naadindira e ɓe goy. Menen men jaɓanta on ɗum de. On arta ɗon e yawagol mon de. Voilà. Très fort. Donc, ils n'ont qu'à comprendre. Ndaare ɗo hannde Jali Alpha. Regardez comment il est chaud. Gite no wojji. Yiya goɗɗo no wi'a ɗon. Non, on doit laisser comme ça. Quand je vois aujourd'hui certains Guinéens dire que Jali Alpha est mal éduqué, ça fait pitié. No yurmi. Yiya neɗɗo on no hende, pooɗe, piye, lette e hoore fenaande. Fus, rien absolument. Fii tun mo inni o Dansa Kourouma ko bilakoro. Alors Dansa Kourouma ka bilakoro, ya quoi? An ka hombo? Ɓilla Dansa Kourouma torotonooɗo ay crédit. He? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. O heɓitori no metti wondude ɓe. Et puis si heɓitori heɓi saare, haray ɗum no hawni. Eh! Allahu akbar. Hay crédit. Heɓugol crédit hari on ɓii huɗaaɗo heɓata. Dansa Kourouma. Aduna no yurmi. Awa tagaaɗo. Kono ko ɗum ɓe huɗaaɓe ɓe alaa barki, ɓe alaa avenir. Wallahi billahi tallahi. Dansa Kourouma. Ko billahi wallahi tallahi. Ɓe naadindirte Lagine haa tawata e nanɗa innde laamu a dogay. Ko min haalan ma ɗum. Winndu mara. Salan ɓe ne na Dansa Kourouma, Dansa Kourouma. Hara non ko ɓii fattu huɗa kun ko a vrai bilakoro un. Ko ɗum min ni bilakoro international. Ndaare ɗo haaju jama. Ndaare ɗo ko ɓe huuwi ɓe he, ndaare. Hakkunde ma e Allah. Ndaare ɗo Jani Alpha, ndaare ɗo ɓe nangiri mo jama. He humiliation. He yaay. Ndaare. Ndaare ɗo ɓe nangiri Jani Alpha, ɓe duña mo ka escalier. Hey. Regardez cela. He? Mamadi Doumbouya ɗo wo mo ari changement. Woyi mo ari changement. Hiɗa ari ka waɗugol délinquant yaagal. Woyi mo ari changement. Ndaare haaju jama. Regardez. Ndaare ɗo. He? Hey. Hey. Ndaare, ndaare, hey. Ndaare, ndaare ɓe. He? La ilaha. Jooni non wi'on ɗo ko changement ni. Ndaare ɓe no banto Foniké Menguè bante. Banto mo e hoore fenaande. Alors, ɗum ɗo si acci o bilakoroojo wi'eteeɗo Charles White, haray ɗen footi. Haray ɗen foofi. Ndaari. Hey, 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 ɓe banto mo. Ndaare ɗo haaju jama. Regardez cela. Ɓe banto mo e hoore fenaande, tout simplement parce que on ɗo wonana fenaande. Hey, ko bolla noddude ɗum. Ɓe banto mo e hoore fenaande. E hoore beppale. Ɓe banto mo. Qu'est-ce qu'il a fait? Alors, hiɗa waawi arrêtude goɗɗo. Ɗum ɗo tun taw ko violation de loi. Violation de loi. Bantoɗaa kon citoyen jo. Banto. E hoore fenaande. Nana goɗɗo no non, non, c'est bien fait pour lui. Alors, ko ɗum la Guinée wonay sous-développé. Ko Guinéenjo woni moƴƴa ɓernde. C'est un pays très maudit qui est la Guinée. La Guinée ko leydi tawndi, ko leydi huɗaandi quoi. Ko bareeru pays woni la Guinée. C'est un pays de chien. D'abord, la nation guinéenne quoi. Ko wi'a ko la Guinée ko bareeru pays. Billahi wallahi tallahi. Ɓe alaa respect e tagaaɗo. C'est-à-dire, a yi'ay bilakorooɓe ɓe alaa teddungal, no wi'a ko yo yimɓe ɓen teddin ɓe. Ndaare golle bilakorooɓe ɓe tawata ko ɓe Mamadi Doumbouya neli e Charles White o waɗi siga o sale boulot ɗo. Alors, ɓen no hatta inne bilakoro. Pour, ko ɓe bilakoro parce que c'est les actes de bilakoro qu'ils sont en train de faire. C'est des bilakoro. Ndaare ɗo, ndaare ɗo haaju. Alors, ko ɗum suwetuno ɗon lanne, ndaare hey. Hey, ndaare. Ndaare, ndaare. He? Ndaare ɓe utto mo ka daande. Hey, ndaare no ɓe nangiri Jani Alpha. Awa, an innuɗo ɗon, n'insulte pas, ça va me rattraper, an ka bilakoro. An wonɗo inde ɗon, n'insulte pas. Si tawi ɗa waawi goɗɗum, faut faire. Alors, je dis, toi-même, tu es bilakoro de Satan, de l'as. Kono waawɗo, ah, ça va t'attraper. Menen ñando, menen nini ko laakara ɓuri men ɓattaade aduna. A faami ne? Alors, o problème mo wulɗo Allah meƴƴete e nder ɗum. Pourquoi avoir peur de dire un bilakoro, il est bilakoro? He ɗon serti e ɓe mawɓe Fuuta ɓaawo ɗo seeɗa. Ɓe mawɓe Fuuta wi'ay no fenoowo fenay. Ɓe mawɓe Fuuta ɓaawo ɗo si ka bilakoroojo ɓe nano ka bilakoro, ɗum ɗon hay si ka hombo tigi de. Ko ɗum, leñol ngol sansi couleur. Hari wi'ugol fenoowo fenay, ɗum no waani wa zéro e mawɗo Fuuta. Kono hannde, a suusataa wi'ugol goɗɗo fena, hara yiɗo naafigu ngo no inna. Na, e kani, kani, ko, ah, min ni ko ɓe bilakoro. Menen Mamadi Doumbouya na lanɗo amen de, hombo votani mo? Mamadi Doumbouya goɗɗo votanaa mo hannde, votanaa mo janngo. Ko bandit délinquant. Alors, c'est un bilakoro, tous les CNRD entiers, ko ɓe bilakoro. Bien entendu, si mettiima, ta mi waalu mi ñalla hannde, haa mi yi'a ko feƴƴata. Honɗum woni siga ngal bilakoroyaagal mon? Kayɗa o yinkoy ko sertata e naafigiyaagal. Neɗɗo duwaaka wonde naafigiiru. Allah yiɗaa naafigi. Naafigi ko ɗum tampini jamaa on. Ɓiɗɗo ɓe on no nannga soka e hoore fenaande, Ɗaya ɗon Paykun Saare, mais faut pas dire quelqu'un c'est là. Alors, ko ɓe ben ma, ka ko honɗum ɓe sokkani ma? Ah, mais oui, ko ɓe bilakoro, y a quoi? Allez faire foutre, des rancuniers que vous êtes. Ndaaree ɗum ɗoo ko woni waɗde hannde. Regardez cela. Ndaaree. Ndaaree no ɓe nanngiri Jami Alpha. E Allah. Ndaaree mo toona juuɗe ɗen. Hey. E Allah. Hey. Hey, hey. Hey, ɓe banto mo. Hey. O yi'ii no ɓe nanngiri Jani Alpha, regardez. Hey. E Allah. E woy yeyɗal. Ndaaree, ndaaree han. He? Ɗi leydi. Koro. Bon, quand vous voyez cela, ça montre l'humiliation. Djani Alpha, l'homme qui a soulevé un drapeau guinéen dans les pays étrangers. Ndaaron tawon o no interpelliree ɗo wa warɗo neɗɗo. A wi'ay ko goɗɗo o wari. Ɓe ara ɓe nanga pantalon makko on, ɓe dampa mo, ɓe banto. A wi'ay ko goɗɗo o wari. A wi'ay ko goɗɗo o wujji. On ɓe wujjude jawle ɓen no ɗon. Mamadi Doumbouya, l'assassin est là. Les gens qui volent de l'argent gauche à droite, des directeurs voleurs, ɓe ɗon. Ndaaron tawon ɗum ɗo kadi. Ça, c'est une leçon. Ko ɗum waɗi min ni on, CNRD a échoué. Flagrant, ils sont échoués à leur mission. Alors, on a déstabilisé le CNRD. Sa ndaari ɗum ɗo, a taway no yurmi. A taway la Guinée, na hay e voie développement woni, c'est une voie de règlement de compte. Ko ɓe monanori ɓee ɗo fop, ko tout simplement parce que ɓe jaɓaali ɓe soutenude. Ko ɗum woni waalanaaki ɓe. Ndaara tawa ɗum ɗo no feƴƴude e leƴƴi ɗin fop. Telen Sigiri, Kankan, et cetera, et cetera. Fop alaa ka alaa feƴƴude. Ko layi fuu ɓe taw ɓe anndaa ko faalaa ɓen kon tun woni kellude ɗum ɗo. Des concitoyens guinéens qui sont traités comme des sauvages. No yurmi, hein? Ça fait pitié aujourd'hui de voir. Ça fait pitié de voir ça. Wo Bassirou Diallo naɓi police ka makko. C'est le ministre. Honɗum Bassirou Diallo, Baro, tout de suite, Bassirou Diallo qui a amené les polices, c'est lui le ministre. Ko mbo ministre on wonɗa haalde ɗo fii mum, faamaali. Attends, ça c'est quelle information ça? L'ambassade de l'US a dit aux citoyens de rentrer au pays. De rentrer. Comment est français? Tout de suite, Bassirou Diallo qui a amené les policiers, c'est lui, le ministre. Ministre hombo? Mi faamaali. Il faut dire c'est quel ministre que tu parles. Sinon, tu vas m'interrompre. Alors là, Porto Français, bebina banto jama. Ndaaree ɗo. Porto Français. Ɓe banti Porto on kun bantu. Alors, je veux que la France 24 montre cela. Alors, France 24 no duwa yaltinde ɗum ɗo. Portojo bante e hoore fenaande e nder la Guinée. He! Awa ko ɗo ɓe wiyata. On anndi ka Dadis Camara wi'uno la Guinée wana sous-préfecture France. Awa ɗo Doumbouya ordoni yo Français ɓe ɓen beebine e nder la Guinée. Ça, c'est une grande chose. C'est quelque chose qui a marqué en journée de la République de Guinée. Alors, c'est quelque chose qui est clair. Haray non jama, Charles White hekkuno hannde, bila koro on kun. Wo ko ɓe transfert Jani Alpha e Foniké Menguè maison centrale. Hannde hiɓe ka DPJ. Hannde hiɓe ka DPJ. Haray kala Gineyenjo wonɗo Lagine janngo, woni Bassirou Diallo, woni qui que ce soit, ta mouvement waɗu Lagine, sakko wona Jani Alpha yahay maison centrale. Haray ko tora ɗum, ko yo maintene kala reweteengal. Jani Alpha hewtoya waɗa concert makko on Bataclan. Ko ɗum woni fof ko tora. Forte mobilisation. C'est le moment de tout un Guinéen de prendre sa position. Tout un Guinéen doit se mobiliser. Tout un Guinéen doit être prêt à se défendre. Sa nani ɓe no jooɗoo faaminkinanoo jamaa on, ko Guinéen wonani ɓe, ko enen acci. Alors, on va essayer de voir les images de Conakry qu'on a reçues tout de suite. Et on vient de nous envoyer des images à côté de Conakry. Alors, on va essayer de voir. Awa laawol ngol laaɓi poy. Voilà, ko woni on ko accanere. Haray ɓe addani on image ɗin sur place. Non! C'est ça que je veux voir. He, kala ka windi CNRD, are bis fop lance, ɗum en. Fop lance. Alors, je demande l'ordre à Conakry ce soir. Kala ka photo Mamadi Doumbouya woni e commune de Ratoma on, walla ka pirintinna waɗa fii Mamadi Doumbouya, fuɗɗori ka mairie haa ka maison des jeunes. Mi faalata yi'ude Gineeɓe ɓen no sunna sadaka fii yo fenanta o. Si ɗon faala yo Mamadi Doumbouya yo yahu ko ɓuri yaawude. Nde ɗon waɗa manifestation on, mi faala ƴetton photo makko sunnon. D'abord, ça, c'est mon institution. Ko jaabulan on woni ko jonni ɗum. Ça, c'est le premier sacrifice. Jentela moƴƴa. Onon sukaaɓe Lagine ɓen, nanon moƴƴa ko mi haalani on kon. C'est Dieu qui m'a donné ce message. Ça, c'est le sacrifice. Ko ati kon, moƴƴinon photo Mamadi Doumbouya haa gaynon, sunnon mo, aduna Allah on foppu yiya. Ƴetton photo makko, wallinon ka leydi, yaaɓon fofon. Ƴetton photo makko, encadron ngal haa moƴƴa. Ɗaɓɓon kon balangaaru, waɗon photo makko on yeeso, townon dow, tiiron photoji, lansen ka internet. E nder 2 semaines, o yi'ay ko feƴƴata kon Lagine. Min haali. Si waɗi, Lagine foppu yi'ay ko ɓe huuwata mo kon. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Mi wi'i, moƴƴinon photo Mamadi Doumbouya haa gaynon. Yaltinon, sunnon ni, huɓɓa. Photo on suma haa royta. Si non gasi, moƴƴinon photo goo, wallinon ka leydi, rewon e hoore mum. So gayni ɗum ɗon, moƴƴinon ko aywa balangaaru, ƴetton photo makko, waɗon yeeso, rondoɗon, nde ɗon waɗa manifestation on. E nder 2 semaines, on yi'ay résultat laaɓuɗo pos. Ça, c'est ma voix, ça, c'est la sacrifice qui déloge Mamadi Doumbouya. Min haali. Ɓe empêcay non fii ta ɗum ɗo waɗugoy. Parce que ɓe empêcay fii ta ɗum waɗu. E saa'i goo, tanji ka manifestation ji ɗi waɗayno, men jonnuno ordre fii yo ɗum waɗu, fii Alpha Condé. Foppu yi'uno ɗum, paykoy no jogitii, no jindina. No jogitii ni no waɗi fotowal yeeso Alpha Condé, yaltuno ka internet. Mi sikki waɗaano 6 mois, tawi Alpha Condé nokkindiraama. Ka ko 4 mois ou 3 mois, tawi Alpha Condé fittaama. Ko mi wi'i yo on waɗu. Ko min haali. So on waɗi, Mamadi Doumbouya kanko tigi o yi'anay hoore makko. Alors, c'est moi qui le dis, faisez-le, vous allez voir les réponses. Lansana Conté, en waɗuno tan makko, foppu yi'uno ko feƴƴi kon. Aduna o fof yi'uno ko Lansana Conté waɗa piiji kon jindina. Alors n'évitez pas d'humilier cet imbécile qui s'appelle Mamadi Doumbouya. Ça, c'est clair et net. Les jeunes de terrain, partagez cette vidéo. Mamadi Doumbouya du monde entier va voir que on peut tout faire pour que tu sois nul. Min haali. Ne négligez pas. So yi'i hannde ɓe no daasude Foniké Menguè, c'est de nous faire peur. C'est de nous intimider. C'est de nous faire tout. Hande ka woni ɗo, alaa ministre mo addata pick-up wal ka mum, parce que message an on feƴƴi e nder Conakry. Alors, on a tous les moyens et toutes les capacités pour déstabiliser la Guinée en distance. Oui, buy goy no anndi ko mi woni ko haalude, woɓɓe inni o yo foto on yaaɓire hay paɗe. Ko min haali, waɗee ko wi'aɗon kon. He! Alla ɗaanaaki he, no woodi piiji na haa yahane, ko terre à terre ɗi feƴƴata. Yi'ana hoore ma. Hiɗon waawi waɗugol, si ɗon faalaa, ko ɓe wi'ata on ɗo Mamadi Doumbouya no ñawndi, no waɗi ɗum, no waɗi ɗum, no waɗi ɗum. Ça, ce soir, je vais mettre cet secret. Ƴetton foto makko, ɗaɓɓon paykun bila koron, soofa e hoore foto makko on. Mamadi Doumbouya si no marno ñawndigal, hay si ko honɗum nde mo fettini naatay. Directement, waɗe yiyon kadi. Billahi walla, si o sikki ko on karamoko makko o hoolori, menen meɗen mari no men bonnira ɗum vite fait. Vite fait, de l'institution très flagrant. O yiya kadi o annda way ko Paykun Saare woni sabi o bonu. Mamadi, ɓen karamokooɓe maɓɓe mooɓuɗaa ɗon fof min ni ɓe fenay. A yi'ay non kadi ndaara tawa ko enen ukkodiri. Sarlu White wino wonɓe gerude mo kankan ka. Mi haalanay jamaa on ko ɓe gera Sarlu White. A hersa e nder la Guinée. Ŋalɗa, wuuɗa, ya, eh, bon Dieu. Pourquoi j'ai fait cela? Alors tu vas le voir. Tu vas le voir. Yeah. Ko ɗo, ndaare Bilakorojo wi ɗon wo ko yo Foniké Menguè felle. O ɗo jonni ordre. Hey, o yiɗo Ibrahima Diallo. Ndeysaan. Ɓe yurmi. Hari ɓe jonni ordre. Ka ɓe won ɗon pooɗude Foniké Menguè ko ɓe fellu mo ka reedu. Hari o jonni ordre. Ibrahima Diallo dogi wi, "E, taw on fellu mo, taw on fellu mo." Goɗɗo anndaa si ɓe warata Foniké Menguè e nder jemma on. Toriɗen Allah, kala juuluɗo hannde, ko yo toro Allah, Allah ta ɓe waru Foniké Menguè e Jani Alpha. Ndaare ngayngu. Alors, on a tous les moyens de les déstabiliser. Tous les moyens. Mi fuɗɗito ɗo kadi message on. Eh, y a des gens qui veulent intervenir, mais tout le monde ne peut pas intervenir. Donc, je vais vous montrer quelques images. C'est lui, ministre de la Sécurité, c'est lui qui a amené les polices pour arrêter Djani et Foniké. Ah, ɓattere makko, kanko Bassirou Diallo. D'accord, je comprends. Merci beaucoup. J'ai un grand soldat à Conakry. Bassirou Diallo, ɓe naadindira e mo abbotu. Ɓe naadindi, na police ari ɗo de, c'est des forces spéciales, c'est des délinquants bandits. Bassirou Diallo tawo, yimɓe ɓen no anndi ka o hoɗi. Ko peuple Guinée on woni alaa yaarude no duwiraa non. Ko forte mobilisation, duwa yawgo taw ka Bassirou Diallo naadindira kala ko tawi ton. Woni si ko payko makko, woni si ko mo woni newde, woni si ko malgré hannde ministre jo kala no mari deux appartement ka waalata. Ay ɓe hoolondira. Kono, laaɓay jooni, haray mo kala ko yo wakkilo, wona sempre, wona mobilisé, wona déterminé. Anndi ton janngo kala otowal memungal ka hoore laawol, ko yo sunne. Ko ɗum woni nder ton. En tefa Paul ou Pierre, hiɗen torondiri ɗum ɗon, ko yo wakkile, ta gooto rekil. Kadi ka région ji e ka sous-préfecture ji. Taƴugol ponji ɗi. Kala innuɗo ko a haala ɗo nangita la, yo nangita. Mi tefa. Kala ka haala ɗo ko naɗi mi, ko wiya ko naɗa. Mi ceka. Donc, on demande les régions et les sous-préfectures. Mamou, Pita, surtout Pita. Pont on yawgol Laliya. Lan faala yo on taƴu on pont. Tawata mo iwri Labe naatata Conakry. Ɓe Gongore ara taƴa ɗon. Hay si ko jemma, aron taƴu on pont on. Pont kadi, ko acide ɗaɓɓoton. Acide ɓurɗo on foorude addoton. Parce que so wi on honkay, on tampay. No waɗi janɗe tawooje, on waawataa ɗe taƴude no yaawiri. Kono ɗo waawi arde siifon. Waɗon ni siifon haa heɓo pergol. Si pergol heɓike, hibbon acide. Si ko acide, hara ko acide ƴakkoowo. Acide ɓurɗo on foorude. Acide mo ɓe wiyata on acide cyanure. On ɗon so on taƴi, so on hibbii mo ɗon, ko 24 heures accoton, hay si ko camion wa rewi hoore ɗon, pont on taƴay. Parce que on acide ɗon waaway taƴude janɗe ɗen. Kono so wi ko yon ar Hong Kong, ɗum ɗon no waawi waɗugol catastrophe ji. Tawata on tampay walla woɓɓe mon interpellé. Ko ɗum waawoton waɗde, taƴon pont on. Si tawi ɗum ɗon alaa feere ɗum ɗon, fii yo taƴu heña, on ɗaɓɓay gasoil, hoynon pont on haa gayno. Ɗaɓɓon pine, brilon. So on brili janɗe ɗen accitay siman on, comme ça kala ko rewi ɗon no teddi, pont on laasay taƴa. Donc c'est des, on anndi o pont Linsan ko non taƴiri, piiji buy non ko non taƴirta. Parce que so on ari on wi on waɗay ni neeɓon ɗon e lunkagol, on waawataa réussir des résistance ji ɗi faala ɗon ɗin. Ko stratégie. So on gayni ɗum yaha kala ka préfet woni. Taw arda, na yon ardu gere. Ko yon accu taw haa en sala ɗon haa moƴƴa. Hara si wii pan, huɓɓingol direct, birila. Maamu maison de jeunes on no ɗon sunno julle ko woni ton kon fof. Ɓe wi'i on ko onon perdina, ɓe annday jooni wano yawgol Zérékoré. Taƴon pont on tawa oto al iwrowal Zérékoré waawataa naatude Maamu. Oto al iwrungal e Kanka, e Dengirayi walla honno wiyetee? Comment on appelle? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dogome, argol Maamu hara waawataa feƴƴude. Crise wona e leydi ndin total. Ayiya jooni si intervention rapide watta, si casque bleu tippotaako e leydi ndin. Hara jamaa on na yo reeno. So reenike, ɓe huuway on catastrophe ji. So yande wano siga Sarlu way tun no hawto, wiya men arrêti kaari, kaari ko ma arrêté. No yurmi, yurmi haa no satti, no metti. Donc, haray e hino. Hino. Laaɓi poy. Conakry. Laaɓi pos. Hey, hey. Ko Daniel Alpha Jey Laxman Ngal Bappa. Voilà. ton, fewndo ni Conakry, foppu naati. Ko Jenny Alpha jeyi l'action, ko kanko jeyi ton. Na yimɓe ɗiɗo. Aha. Wonno kadi otooje sunnaade ɗen. Otooje sunnaade ɗen kadi. Très bien. Conakry, oto huɓɓine. Très bien. Allô? Ko fewndi Conakry ton? Ah, ene marsude. Seeɗa. Golle ɗe. Konto wonɗaa? Ah, ko Hottu Gine mi wontiri. Ko Hottu Gine wonɗaa, ko yo naadindirɓe, onon ɓe ɓe Hottu Gine. Naadindireɓe ton. Ko mi noddita soldaajo an goo. Allô? Oui. Konto e Hottu Gine wonɗaa? Ah, ko wenta ton Sigiri. Ɗon ɗa waawi organisude ɗon naadindiron préfet on, mi naɓana on mbuuɗi? Na? Hiɗa waawi organisude ɗon naadindiron préfet on? Awa, awa, yaw waaloyoɗaa. Sa ɓe waawɗo ino ɗo 20 millions. Wallahi, mina waali ni. Jooni non, mobilise to yimɓe, sa waawi mobilise ɗo naadindiro e préfet on, ɗo mari 50 millions. Naata e préfet on. Moƴƴa non, direct. Ella ala. So on waawi ɗo mari 50 millions. Mina ndaarde. Awa, jooni prépare, ko woni a noddoyay lan ɗo. Ah, mi ombitete ko WhatsApp. Awa. Menen ko ɗum terre à terre. Min ɗo pagay ala. Kala noddoowo lan ɗo fii programme ji ɗin, ko min ko ya waɗu adda image, foppu yiya aduna on fof yiya, mbuɗɗi ya direct. Ñawlagol ala, samakala ala, ko waɗa yiya. Sa waɗi yiyaama, lanni, conséquence on ka yalto e won naadindira ɓe haɓe sofide. Ɗum ko ɗum woni nder ton. Haa. Et puis kadi, premier se, ɗo minata gooto yo contribue taw. Ko si waɗaama yiyaama, waɗee kadi terre à terre, cagnotte waalto ɗo direct, kala ka ɓe naadindira, pansa, kala ka CNRD naadindira e nder Lagine fina, hiɗon mari coggu ndiyam. Men yoɓaa on, c'est-à-dire ça, c'est le prix de l'eau. Voilà. C'est le prix de l'eau, ça. Ɗum na samakala. Hi na samakala wo. Sa waɗi a addi preuve tun, o yoɓay coggu ndiyam. Gooto yoɓa tun, c'est prix de l'eau. Aha. Voilà. S'il y a des blessés aussi, on peut faire ça. Eyi, ɗum ko ɗum woni nder ton. Hay mi maayi hannde, programme on continue. Hino to yimɓe buy naadindirte, men ɗaɓɓay photoji maɓɓe, fof maɓɓe, men waɗa sur place. Kala ka ɓe yiya. Naadindirgol ɓe vrai, vrai. He, CNRD on gaynaali. Na enen ukkoniri. Ah, wotan. On annday duniya mufa. Ah. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, en tant que Djani Alpha yaltaani, ko yen waɗu. Oɗo wo je donne 100 euros. E waɗa e cagnottugol sur place. Cagnotte on wona ɗo, o débloquama o ñande haaju yani. Ko ɗum cagnotte wallinte ɗo très fort pour contribution pour des frappes très fort. Ha, kala wano ni, si en anndi ɓen sunnuɓe ɗo otooje ɗo, en anndi mouvement on, si ɓe wi Paykun Saare ko menen ɓe addi preuve. Mara image ɗi, débloqué tun holla ɗo reçu on fappo e, awa 50 millions yahi nokkel kaari, fii huunde kaari no waɗi, fappo yiya. Mobil, min na yawgol waɗa ni na yo mbuuɗi are an, walla mi ñaamana goɗɗo. Ko waɗɗo mission on wo, pansan mbuuɗi ma waalike. Terre à terre. Ɗin mbuuɗi ɗon ko coggu ndiyam, ɗum non ko kurta kurtu. Alaa mo ittata ɗo. Kala abonné jo an ittay, walla kala mo ittata ka ndaara. Traitement. Hay min mi ittay ɓiira wiccango mi waɗa. Ɗum pagay alaa nder ton. Naadindira CNRD otro verso. Ɓe annda ɓe wonanaa ka Lagine. Haa ɓe faamondiri. Haa faamondiri. Koko laaɓi pos. Samakala alaa nder ton. Kala ka ɓe hendoraa ko ɓe naadindiri. Ɗum wonaa préfet walla sous-préfet. Hannde kadi mo CNRD kala ka yaata. Hay si ko e Dennabo. Hay si ko Dennabo, si debbo bantike ɓeyngu ɓe mo CNRD, addan men foto on. Ko ya soofin tun ɓeyngu makko banto. Naaɗoɗaa haa ka Kaaba Sawta wiya, pom! On tigi wiya, "Ah, awa mi yawno Dennabo kaari, ɓe beebini lan ton fii ɓen moodi an." Direct, ɗum ko e wonu maintenir dans l'ordre. Haa Djani Alpha yalta, ma haa leydi lancu. Ɗum ko ɗum woni nder ton. Pagay alaa nder ton. Woodi ɓe waɗi 30 euros, waɗay cagnotte sur ligne. Cagnotte waɗete ɗo. Ah, ko ma o yalta ma leydi ndin lance. Ko ɗum woni nder ton. E hino, déjà ndaare wano ɗum ɗo. Golle moƴƴe ni. Ararararara. E baari laawi ɗi. Siga ɗum no wela men. Ɗum Ko ɗum tun mi yiɗi yi'ude e saare nden. Saare nden ko yo nde kote kaaƴe haa nde wona, et cetera, ordinaire. Nde kote kaaƴe de gauche à droite. Naa wi'ugol yaltinay waɗayɓe ɓen, ko kala waɗɗo addi. I wi'i, "A, menen men waɗii ɗum ɗoo, ko menen." Kelen, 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 hino, terre à terre. Yaa e soodon ndiyam. Hii, naadindiron ɓe haa ɓe soofide. Ay, ɓe naadindira, ɓe naadindira. Saare nden wona ingouvernable. Ɗoo ko départ ni. Ko ɗoo ɓen, ko ɗum ɗoo habbino ɓe. C'est ça qu'on attendait. Ko ɗum ɗoo habbino ɗe. Ɗum ɗoo ko ɗum habbanoo ɗoo. Naa wi'ugol, e ko nii walla ko nii walla ko nii. Ko terre à terre, terre à terre. Waɗana CNRD haa yona. Naa mbuuɗi ɓe woni waɗde. Tampina jamaa on. Piya jamaa on e hoore fenaande. Ko Bassirou Diallo taw. Ɗoo kala, he? Ko naadindirooɓe non ministre on, ko ɓen ɓurata heɓude mbuuɗi. Hay si ko Bilavogi naadindirɗon, billahi wallahi tallahi. Ey, accee sonjugol lan. Ay, min naa ɗoo ko appel nii. Kala naadindirɗo ɓe, hakkunde e Allah. Sa maayi ɗon, haray famille ma on heɓi ko wuura haa maaya. Haray ko contribution à vie. Parce que ɓee ɗoo, pagay alaa hannde kadi accangol ɓe ɗum lanni. Hii, c'est terre à terre. Waɗangol ɓe haa ɓe wi'e ko nii. Min on ɗoo miɗo woni sempre. Mbuuɗi an ɗin, hay si fof naati nder ton. Fii yo pullo laamo, mi waɗa. Kono ɗoo ka fokkiti ɗoo ko Jani Alpha accitete, ma leydi ndin huɓɓinee. Ɗum mo no faalaa welto, mo no faalaa wona discret, mo no faalaa acca ɗum. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, lan anndi saare nden Conakry hannde buy no faalaa intervenude. Donc, très bien. He, on sur l'axe, la circulation est pont. Non, ɓe sukaaɓe no wakkili ɓe. Billahi wallahi tallahi. Hino. Saare nden nde woni régulière. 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 He, na, ɗo na ƴettugol ɗo mbuuɗi wallina ɗo. Ko terre à terre. Terre à terre. Ko waɗugol piiji ɗi ŋaaɗi wona free. Saare nde laaɓi poy. Pos. E hino. He, wo ko Jani Alpha laami laksi wanga. Jani Alpha. Jama, hey. Conakry welu. Pakku engagé. C'est ça, eh. Ko ɓe naadindir CNRD haa ɓe soofide. Franchement, ko ɗum faalɗen quoi. Si ko nii, haray payle ɗen no wonana. Hay si foppu maayay, kono yo Jani yaltu. Ndaaree ɗum ɗoo, ko no ɓuri ɗum ɗoo fotude. Hi? Ay, ay, he? Ɗoo ɗum ɗoo kay si gasi, ko yo yahan Bilakorojo on kadi, naadindiron ka makko ni. Haa wona free. Wona free. Tawata janngo si weetii Conakry ko hay Doumbouya maa poto nder ton. Na ɗon feeti, na ɗon waawi jonnude ordre, laaɓay. On annday on laamaaki. Ay, na leɗɗe ɗen laamoto ɗon. Na leɗɗe ɗen laamoto ɗon. Ko naadindirgol saare nden haa nde nantondira. Ɗum no welammi. Si mi yii ɗum, hara miɗo welti, vrai, vrai. Hara miɗo woni très content. Très content. Aha. Awa jama hino, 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 hino. Saare nden mi innu maa ko firi fewndo ɗoo. Hini commotion no heewi ka hoore laawol. Laaɓondirte. Aya ɗoo yo weetu si laaɓondirtaake. Laaɓay pos. Ah. Ah, on doit envoyer l'argent au Lax, ouais, pour les jeunes. Wala ngal otowal ɗoo kadi ɗon duwanoo ngal naadindirde. Na hay ko ngal waɗi kon demi-tour. Duwanoo ngal naadindirde vrai, vrai. Vrai, vrai. Menen ɗoo leader jo Lax nangetaake ɗoo e hoore fenaande. Saare nden ɗoo, Doumbouya kadi Lax on ko yo reeno men. Ma men naadindiran mo vrai, vrai. Hino. Ko demi-tour jooni. Paga yala, demi-tour. Sa watta demi-tour, ɓe naadindirte. Vrai, vrai. Révolution on ko yo continue. Hino. Voilà. Très bien. Très bien. Saare nden ko yo wonu maintenu, c'est l'ordre. C'est l'ordre des jeunes. Jani Alpha jeyi saare nden. Ko Jani Alpha, le baron de l'Axe, il est là. Hey, hey. Ko jeyi saare nden. Voilà, ko sikkude o no wona e kaso. Marche pas. Ça ne marche pas no jale, ça ne marche pas no fiife. Il va être libéré. Ça, c'est par la force. Jani Alpha aujourd'hui, Jani Alpha pour toujours. Menen meɗen wakkili yo wonu président de la transition. Et puis, o yaltay tun, men noma mo président de la transition. Direct. Et puis, o no mari conseil. Non, mi holli on Guinéen ko aigri. Eh! On peut ignorer quelqu'un comme ça. Alors, pour les gens qui veulent prendre quelques paroles pour l'arrestation de Djani Alpha et Foniké Menguè, aujourd'hui, nous sommes tellement tristes, tellement tristes. La Guinée, mi torike Allah, mi fattike Allah, ɗo e janngo Allah e wonu ingouvernable. Ingouvernable, ingouvernable. Ko ɗum woni ko toriɗen. Bassirou Diallo, ministre de la sécurité on, kala ka yiɗon mo, naadindiron mo wel wel. Wel wel. Ɗum ɗon haɗa jama on no tora ɗum. Mo kala ta rekil. Mo kala yo wakkilo. Qui a conduit l'opération a demandé devant vous, il demande au ministre, il demande aux policiers, tirez sur eux. Tirez une balle d'abord. Tirez sur eux une balle d'abord. Il demande aux policiers de tirer sur nous. Voilà, ɗum ɗo hewtoy ka international. Ɗum ɗo feƴƴitoy international ɗum. Musidɓe an, pour les gens qui veulent intervenir là, je vais donner quelques personnes, même si c'est cinq personnes, pour qu'ils puissent intervenir ici. Après, je coupe les directs pour qu'on puisse avoir des informations. Et voilà. Je vais vous mettre un numéro là où vous pouvez appeler pour me joindre. Voilà. Vous pouvez appeler ce numéro pour intervenir vite fait pour ces 15 minutes qui nous restent là. Avant, je dis au revoir. Là, déjà, j'ai donné beaucoup de... He! Ndo yurmi lan. Le CNRD a trahi le peuple. Hakkunde Allah. He! Ndaare, ndaare, ndaare ko ɓe gañi kon Foniké Menguè. He! Non. Regardez l'enfant du pays. Watti ko menen jeyi ma. Billahi wallahi tallahi. Oui, allô? Wowle, s'il vous plaît. Mono noddude lan, dandina téléphone on takko mum, fii on tigi waawa yewtugol jama on nanaga. Très bien. Pour les gens qui veulent intervenir, juste vous pouvez contacter ce numéro sur WhatsApp. Et toute une personne qui veut me contacter, national et international, voilà mon numéro. Je ne change pas de numéro. J'ai pas de numéro privé. Toute une personne qui veut me contacter, tu contactes ici directement. Allô? Mais ni on dandin téléphone on takko mon, sinon on famondirta. Je dis les gens qui veulent appeler, ko yo on dandin téléphone on takko mon, ato on noddude lan. Voilà. Très bien. Andi oɗo na faalaɗo men famondirni ko ɗum go attami mi waɗa débat ouvert ji. Sagan ko mi haru ko mi haalta ko mi yaha. Parce que woɓɓe goo no ga, ɓe ara ɓe naata interrompugol ma. Mon frère, ɗanni téléphone on ta commencé en famondira e nani. Ok, ƴetten ɓe kongo ɗo. Allô? Allô? Kongo no noddalan ɗo. Allô? Les gens qui veulent appeler, taw noddira numéro ji ɗiɗi. Ƴetten ɓe ɓe lagine nani. Allô? Oui, allô? Oui, on jaaraama. Jaaraama de koto. Ɗon e jam? Alhamdulillah. Non. Alors coupé. Allô? Oui. Ça va, oui? Ouais, c'est comment? Je te vois là-bas en direct là. Ouais, vraiment, ko na wonde ko gonga, yo ɓe naatndir ɓe. Eɗa wonani yo ɓe naadindir Mamadi Doumbouya ka? Ah, oɗo o ko ɓe naadindire ɓe. Ko ɗum ko goonga, ko ɓe naadindire. Nini alaa mo wonana fii yo Mamadi Doumbouya naadindire ha. Kala no wonani fii ni yo naadindire ha yona. E numéro ji ɗin ɗuuɗi. Allô? Allô? On jaaraama. On jaaraama kay. Awa, ko Jani Alpha arrêta kon e Foniké Menguè. Ɗum ko haa on to tuusi on, ko honno yiiruɗon? Non, min fewndo ɗo ɓernde am no metti taw fii Lagine quoi. Ko ɗum, parce que hannde ñallal ngal, ñallal ngal fof ɓernde am no metti fii muɗum quoi. Onon ko honno wi'uɗon ko yo Mamadi Doumbouya naadindire? Min Mamadi Doumbouya sago an hannde hara o haalataano ka palais. Donc, o duwa yaltude ndi leydi parce que o tampini jamaa on, o tampini ɓiɗɗo pullo Fuuta, surtout enen jeyaaɓe Pita. O tampini en. Donc, haray Jamaa on ko yo immo wakkiloo, daroo, dartoo, résista. Parce que hannde kadi en yii laamu makko ngun ko honto sutii. Ko tampingol jamaa on. Donc, minen haray fewndo ɗoo ɗen, meɗen weltanii ma an Paykun Saare, parce que information ji ko min heɓata e junngo maaɗa, ko min heɓata ɗum e radio, min heɓata ɗum e télévision. Donc, mi haray ko mi innata kadi jamaa on. Jamaa Lagine on kadi, ɓe yahooɓe daara wano yahooɓe invité espace, yo ɓe reeno e on télé ɗon, hara ɓe yaaraali e on télé ɗon, parce que on télé ina walloo jamaa on. Kala yaaɗo ɗon waɗi émission mum, o neeɓataa hara o nanngaama. Haray ko ɗum ɗon tun mi wonnoo ko mi yewtata quoi, hara ɓernde nden wela. Ok, on jaaraama albarka. Beaucoup de personnes sont énervées ce soir. Plusieurs, vous pouvez me contacter au 78 142 62 28 pour mieux des informations, pour remonter vos tensions. Et plusieurs personnes vont essayer de nous joindre ici en direct. Contactez-moi au 78 142 62 28. On va essayer de joindre quelqu'un à côté de Dakar. Allô, bonsoir. Oui, bonsoir. On jaaraama, ɗon e jam? Jam tun, yettude Allah ko. Awa, ko Foniké Menguè nanga kon, kanko e Jami Alpha e Baylo, ko honno yiiruɗon onon? Ko ɓe naatindirɓe an, ko weeɗuɓe yiite. Station ji ɗin fof yo ɓe sunno, stade on e ɗuma on fof, yo ɓe yaha aéroport on. Awa. Merci beaucoup. Min e hoore am, min e hoore am, billahi wallahi miɗo prévu pour yahugol ton ni jooni jooni, hakkunde e Allah. Ok, y a pas de problème. Merci beaucoup. E jama on no heɗitima ɗo, no yimɓe buy no noddude no faala yewtugol fii o programme ɗo. Merci grand. Ok, beaucoup de personnes veulent nous joindre ici en direct ce soir. On va essayer de joindre quelqu'un côté d'Allemagne qui nous appelle là. Allô, assalamu alaikum. Allô? Allô? Oui. Jam tun, so on neeɓini hito ngon anndi men sikka ara on alaa nande. Ah, ok. Ko wontirɗo Alman ɗo, min kadi ɗo lam moni ni haa mi anndaa no mi waɗi. Jooni non onon ko honno yiiruɗon fii o concert, ay lan anndi telen Alman ton haray sukaaɓe ɓen no mobilise fii soutenugol Jami Alpha ka Bataclan. Ko honno wonno ɗum, ko haa honto ɗum tuusi on? Ee, ɗum ɗoo no tuusi men moƴƴa moƴƴa, hara wonaa seeɗa. On tigi no ɗoo, meɗen ndaarude programme ji ɗin ko honno duwaa yaarde jooni. Men mooɓoo, men ndaara menen kadi ko honɗum men duwaa waɗde. Ɓay meɗen woɗɗiti, est-ce que ko mbuuɗi men ko tiisa men naɓa? Awa, alaa problème. Haray ko wakkilagol nde ñande ɗoo, si tawii ɗoo e ɗum ko waɗugol forte mobilisation, fii hollugol aduna Allah on fof, Jami Alpha ko suka wakkiliiɗo, ko e hoore tooñe ɓe nanngi ɓe kanko e Foniké Menguè. Awa, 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 problème alaa. Miɗo anndi ɓay o numéro maa ɗo aray toujours o feƴƴay ka. Ah, ko ɗo min mi sanzataa numéro, fii hara si ɓe hendike lan, ɓe soofinay lan haa yona. Jooni problème alaa. Mi salminiima, mi accitiima, ɓay aray wonaa min ɗum faalaa yewtude. Merci beaucoup. On va essayer. Allô? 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 Towne hito ngon seeɗa, hiɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Onon kadi e ton? Ça va, alhamdulillah. Ko honno yiiruɗon ko Foniké Menguè arrêta kon e Jami Alpha? Ah, non, o gouvernement ɗo, o gouvernement, na gouvernement jokkiɗen Guinée ɗo. Ko gouvernement jokkinoɗen, normalement ɓe duwanoo ka arrêtude on ɗon. Ah, ɗo on ɓe duwa immineede ton. Donc, jama on fof alaa wonanɗo hannde kanko Mamadi Doumbouya, fof no monanii mo, e fof no wii mo merde. Donc, regardez l'image de beaucoup d'appels ce soir. Beaucoup vont essayer de nous joindre. Allô? Oui. Allô, oui, on jaaraama. Awa, buy no faalaa yo o naadindire nani? Haray o alaa sadaka fii taw naadindire. Allô? Oui, allô? On jaaraama. On jaaraama de. Ɗon e jam? E jam, alhamdulillah. Ok, ko Foniké Menguè, Jami Alpha e luttuɓe ko nannga ko onon, ko honno yiiruɗon e ɗum? Non, ɓe fof maɓɓe ɓe yalta, inchallah, lan on jaɓi. Ko anndingol on tun haray yo jama mo wakkilo quoi. D'accord. Way, haray ko anndingol jama on Doumbouya o yani haa o gasi. Parce que kanko tigi rondi kaamil, rondini jama makko o fof kaamil. Ɓe yani ɓe deppitike. Ɗo hannde kadi ko fettugol tun ɓe yani si Allah jaɓi. Merci beaucoup. Merci, Koto. Way, a jaaraama ko haray an ko a grand saare, wonaa fay ko saare, ɓe jonnima titre grand. Merci. Haray wonaa alaa problème quoi. Merci. Kono ɓaawo ma. D'accord. Merci. Allô? Beaucoup. Allô? Allô? Oui. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama de. On jaaraama, hiɗon e jam? Alhamdulillah, onon tan. Jam tun, kono yiruɗon ko Foniké Menguè hannde daasa kon e leydi. Billahi wallahi, ɗum no ɓay mi ndaari mi faala wullugol taw ko mi ɗuuri ɗon hakkunde mi annda. Enen pullo enen kamɓe mi numan tedi en tedinaaka. A sikkataa ko fii wonde. Ko fii on no tawi gaaji tan Alpha. Si on woni kon, on woni gonga. Mais ko ɗum tun aray ɓe aretiri mo, grand frère. Ko fii ɗum ɓe aretiri mo, ɗum woni gonga. Enen ko ɓe men kon, a haaltan gonga. Na ton gonga woltaake ton, ko wollo fenande o wonta ton. Hakkunde ñalla ni ko mon no ni, billahi wallahi mo financi lan no, financi men no 15 millions francs Guinée, même jeune a toog Guinée ka kamp ɓe nandira ko gouvernement. Billahi wallahi. A waɗu men e contact e ɗin togguji ka Temple ton. Allô? Allô? Oui. On jaaraama. Ah, Paykon Sar, alaa toon. Jam tun, yettude Allah. No marsude. Jam tun. Ah, anndi o action ko woni e waɗde la Guinée ɗo. Ɗum duwanoo ka fulɓe ɓen, duwanoo ka jooɗaade fii ɗum. Kamɓe ko wiyaano fuɗɗude o sarlu waytiije maɓɓe, ɗum maɓɓe fof maɓɓe ɓe duwanaade ndireede. Ɗo si ɓe naadindiraaka e wontaago e jam, billahi wallahi tallahi, kala ko reeni ɗen ɗo, se naadi ko, ɓe se naadindiraali ɓe ɓuttintaade hakkunde e Allah. Haalawel ngel duwaɗen ɗuytude. Haalawel ngel duwaɗen ɗuytude, waɗen ko waɗeten ko. Parce que maayooɓe ɓe maaya, luttooɓe ɓe lutta. Guerre civile waɗa, comme ko wanno 2009 Côte d'Ivoire. Ko ɗum rek duwa waɗe. D'accord. Voilà. Point goo alaa, parce que ɓay nganndi en daɗata kita. Hakkilo ɓe. Maayooɓe maaya. Ko ɗum? Voilà. Donc, point de vue an on ko ɗum ɗon rek. Merci, grand. Parce que sinaa ɗum, sa yii ɓe no daasire wa daasoowo bareeru walla leggal. Ɗum ɗo no ɓurti, ɗum ɗo no feƴƴiti sah. No yurmi vrai. O imbécile jo ɗon, mi anndaa ko honno, emo dari e ɗe balɗe, ko o woni ko ɗum ɗon wonaa haala goo. Dawaaɗi ɗin no daro hekka goɗɗum ɗo. No metti. Ah, vraiment, vraiment, ça c'est déçu. Ouais. Ok, merci, merci Thomas. Bye, jama no e ligne. Merci. Beaucoup de personnes sont énervées ce soir. Buy no moni hakkunde e Allah, c'est inhumain ko ɓe woni ko waɗde ko hakkunde e Allah. Donc, allô? On jaaraama de, hiɗon e jam? Na? Allô? Heɓi lagine no nodduɗen ɗo, kono appel ji ɗin no hukkodiri, a waawataa hendagol fof quoi. Appel ji ɗin no ɗuuɗi hannde. Oui, allô? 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 Assalamu alaikum, grand. Paykun Sare, kono way? Ça va, alhamdulillah. Masude, way jam? Jam tun, yettude Allah. Vraiment, grand, wallahi, ko ko wonɗaa ɗo, grand. Vraiment, je suis très, très fier de toi, wallahi. E honɗum o? E fii o programme association jeunesse on la Guinée, c'est très, très important de faire ce que tu as dit. Naadindirgol CNRD on e ministre ɓe mum ɓe fof kala ka ɓe yiya. Ko naadindirgol ɓe, ɓe fof maɓɓe. Ɗum ɗon hay min, grand, on est d'accord avec toi. Et puis on va faire ça jusqu'au bout, grand. Je te le jure, je te le promets aussi. Jonna an yiɗa côté de l'Europe. An ko honno yi'uɗaa ko ɓe arrêti ko Djani Alpha mo mari concert mo tawata e RTG feƴƴini? Moi, j'ai même pas eu le courage de regarder la vidéo deux fois. Je te le jure. Ça fait pitié. C'est que ɓe yawi ke woni haa e daande mayde quoi. Ɓe yawi ko c'est pour yawre dernier, non? C'est grave. Ouais. Grand, inchallah, grand, ko gerte ɗen fof, grand, toggi ɗin fof, ɗi memminte fof yalta e kasaare, grand. Ɓe fof ɓe naadindirde. So woni la Guinée fuɗɗi hoore jon Dumbuya, ɓe fof ɓe naadindirde e kasi Allah jaɓi, grand. C'est l'objectif. Voilà. On donne la force aux jeunesses. Jeunesse on fof no doit immaade darto. Darto haɓɓito. Parce que ɗum ɗo hannde kadi, na hannde kadi, c'est que na innugol ko affaire leƴƴi leƴƴi. Ko fof doit immaade hannde kadi. Naadindira fof. Kala wiiɗo ko CNRD, ko naadindirgol ɓe, ko fof maɓɓe. Et puis o truc kadi mo wonɗa fii o photo. Ko Ko ɓe ɗaɓɓa, ɓe duwa ɗaɓɓude fay ɗum bila forum, sooma e photo makko, ɓe ƴetta, ɓe sunna mo kadi, ɓe holla monde entier on fof. Parce que ko neɗɗo criminel. Min on ɗo, min tigi mi waɗanay ɗum hoore am. Moi-même, je vais faire ça. Inchallah. Janngo mi yaha mi moƴƴina photo makko, haa mi gayna mi sunna. Mi filma kadi. Inchallah. Yeah. On va faire ça. Inchallah. Janngo si Allah jaɓi. Que Dieu nous aide. Vraiment, merci beaucoup. Merci. Min janngo mi sunna e photo makko. Allô? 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 Min on do, janngo si weeti, mi yahay mi moƴƴina photo Dumbuya, mi gayna mi sunna. Et puis kadi moƴƴina goɗɗo, mi yaaɓa, mi posta ka Facebook. Je le dis, hein, je vais le faire. Si Allah wulan non jaɓi. Allô? Allô? Oui. Ɗaminee téléphone on takko mo. Acci mi lanndo o ɗo, honto mi heɓata ɗo ka photooji moƴƴintee ton. Habbolan, habbelan taw nan. Parce que min janngo mi waɗoyay ɗum ɗo direct. Ay tun Allah hollilan ɗum mi waɗay. Allô? Allô? Oui. Oui, Paikoun Sarre, bonsoir. Bonsoir, vous allez bien? Oui, très bien. Awa. Ii, ɗon noddude men télé France, onon ko honno yi'uɗon fii ko Jeemi Alpha arrêta ko? Non, ɗum ɗo ko aduna o fof no seytini, parce que wonaa e hoore gonga maɓɓe, oya wowlu ko wondi e important, parce que hannde Guinée affaire on no metti fii, no metti fii moƴƴa non. Ko wowli kon ko goonga. Cela veut dire ko ɓe tooña e leñol ngol woni. So a yii ɓe nanngi wano Paikoun, ɓe nanngi oo ɗoo Koninke Menge, ɓe nanngi oɗa, cela veut dire ko suuɗugol ɗum, kono ko Jeemi Alpha ɓe wuulanno. Depuis neeɓi hay Paikoun Sarre meeɗi wuurde ɗum. Neeɓi menen meɗen ekkutude ma moƴƴa ɗum. Ko vision maɓɓe on non. Ko vision maɓɓe on non depuis neeɓi. Vision maɓɓe on wonaa fii ɗum nanngu Koninke Menge, ko Jeemi Alpha ɓe faarno depuis neeɓi. Menen meɗen contrôle muraadu, meɗen anndi ko on noon e yaarde. Ko non woniri, ko goonga. Ouais. Merci. Ok, merci beaucoup. Voilà, beaucoup de personnes veulent intervenir. Fof waawata intervenude hannde. Janngo e waɗa ɗo débat ouverture. Ñaaɗungi ñas. Ka musiɓɓe fof waawata intervenude ɗo. So inni fof intervenir ɗo, en wona ɗo haa weeta. Hara woɓɓe waawata yewtude. Musiɓɓe an, mo kala ko yo wakkilo ka wontiri ɗon. Ɗon anndi ɗo objectif maɓɓe on. Diallo Abdoul, on va essayer de le joindre. Allô? Acci mi nodda ɗo goɗɗo heña heña nani. Lanndo mo honto photo al watteeɗo, sunneteeɗo vite fait. Acci mi lanndo o ɗo ñande. Ye o ɗo yo répondama e mi lanndo mo honto mi heɓata ɗo ka photo al moƴƴinte. A faala anndude ɗo honto photo moƴƴinte. Vite fait, janngo ara mi moƴƴinay ɗo photowal ñaaɗungal. Waɗana mo ɗo photowal vrai wal kadi. Voilà. On va essayer de joindre. Allô? Allô? Oui. Allô, oui. Onon anndaa mbo nodduɗo. Donc là, chers Guinéens, chers compatriotes, min si Allah jaɓi, janngo. Janngo mi moƴƴinoyay photowal feetungal fen, mi adda ɗo. Photowal hawjungal kadi. Adda mi sunna ngal haa moƴƴa. Si Allahu Lanɗo jaɓi. Kala kadi waawɗo yo waɗu. Haray jamaa ɗen ordoni saare nden janngo yo nde wonu ingouvernable. Donc, chaque Guinéen, hannde ɗo fof wata yewtugol ɗo, neɓi ɗon jokke jamaa o moƴƴa na fii ɗon ɗuuɗi ga. Wona sen wonay ɗo tun, ay information ji men ɗin feƴƴi. Donc, d'ici demain, on va être sempre aussi à faire une forte mobilisation qui sera sur place. D'ici demain, le moins de 24 heures, c'est accitali Djani Alpha. On va mettre aussi, bien entendu, un cagnotte sur ligne pour déstabiliser le CNRD sur place. Ko watta o ka ma mbuuɗi heɓo, ma jama on kadi woni forte mobilisé. N'ayez pas peur, notre père nous met dans la merde. Donc, ɗan weltani fof, kala o ɗo vidéo ɗo yo partage mo. N'ayez pas peur. La peur nous intimide, la peur nous tue, la peur nous fait tout. Alors, fils guinéen, ensemble, mobilisons-nous pour que on va dégager Mamadi Doumbouya au pouvoir. Ces délinquants, bandits mal intentionnés. Demain, moi-même en personne, je vais aller faire une photo brûlée, Pétinez sur ces photos. Publiez sur Facebook. Donc, je prends la garantie, Inch'Allah. Janngo si weeti, si tawi de lan yiɗe hoore koyɗe am, ɗum ɗon waɗay si Allahu lanɗo jaɓi. Janngo si Allah jaɓi, kala kadi Guinéenjo waawɗo waɗugol no waawi lan waɗande, haray lan tori ma. Allô? Grand, ɗa anndi on to fotooji moƴƴintee ɗo ko ɓe décorata kon ɓe waɗay kaydiiji? Non, ɗum no après en ndaara, inchallah. Faɗo, faɗo, no gasa mi ko oɗon numéro waawa sofon. Ah. E jooni après mi envoyantama, inchallah. Bonsoir. Waɗa non mi photo makko ka waɗɗon beereeru mo dari. Sunna photo wal ngal yaaɓa kadi. Posta. Ɗum ɗi bila korooje. Ɗum no jikku men gérer ɗum no. Ko ɗum ɗon, nayi, mo kala ko yo waɗu ko waawi kon. Ok, jikku, parce que ɓe faalay hollude yawre, haa nden ɗum. Enen non kadi hollen mo ko enen ɓuri mo waasude needi. En jikku, cette fois-ci, en hollay ɓe, wonaa wowlugol ngol tun. De, cette fois-ci, en sunnay saare nden, parce que yo ɓe anndu leñol men ngol wonaa yaweteengol. Ɗum ɗo wonaa en accu ɗum non, jaɓen ɗum ɗo. C'est pas du tout logique. Merci. Wonaa e wowlu tun, ko yo hollen ɓe cette fois-ci. Min on janngo mi sunnay si Allahu lanɗo on jaɓi. Min on kan haala alaa nder ton. Kay saare nden ngol ɗo, ɗum ɗo e waɗa ɗum ɗo janngo, c'est promis cette fois-ci. Donc, je prendrai ton numéro après, du coup, e wawa yewto, inchallah. Merci, au revoir. Ok. Ƴetten ɗo gooto mo Bissau. Obrigado. Boa noite, boa noite. Ah, boa noite, boa noite. On jaaraama. Wallahi, na alaa toon. Jam tun. Hakkunde e Allah, meɗen fewtini ko waɗi hannde ko haa feƴƴi. Awa janngo fii Allah sunnon foto Dumbuya e nder Bissau to. Alaa problème. Wallahi, meɗen fewtini. Yo Allah beppin Dumbuya, barke Allah. Yo Allah beppin mo nder e ɓaawo, beppina mo otoro verso, piita mo e leydi. Allah weccin Dumbuya. Allahumma amiin. Kere alaa ka direct, mi anndaa maani. Ɗo e direct kay. En jooni. Awa, awa. Merci. Haray ko ɗum musiɗɗo on ɓe landaade, en yittida e janngo, inchallahu, si Allahu lanɗo jaɓi, min on ɗo mi waɗa e photo makko, mi sunna. Je vous embrasse. Bye bye. Que Dieu protège Djani Alpha, e Bella, e Baylo, e Johnny Kebe.